Yang ulôn tuan muliakan, bandum gurée-gurée ulôn tuan, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majlis taklim nyang na di teumpat nyang mulia nyoe, nyang hadir nibak acara nyoe, nyang hana mungkin ulôn sebutkan nama satu persatu. Nyang ulôn tuan hormati, pimpinan dayah ataupun pimpinan majlis taklim nyang na di dalam gampông nyoe, khususnya nyang na di ateueh balai nyoe, semoga mandum gurée-gurée dalam maunah Allah, dalam maghfirah Allah fid dunya wal akhirah. Nyang ulôn tuan muliakan, Teungku Keuchik, nyang peurtama Keuchik Meulasah Sagoe, umumnya mandum Teungku Keuchik nyang ka trok meulangkah keunoe, Teungku Imum Gampông, para ureuëng tuha gampông, para pemuda, para ketua majelis taklim Sirul Muhtadin nyang na di teumpat geutanyoe nyoe, baik daripada Majlis Taklim Ureuëng Inong ataupun Majlis Taklim Ureuëng Agam, semoga keu geutanyoe bandum beuneubri lé Allah istiqamah hingga geutanyoe takeubah donya tawoe bak Allah. Nyang ulôn tuan muliakan, mandum para dewan guru nyang na di sinoe, nyang na bak balai nyoe, inong dan agam, kepada mandum para yatim piatu, para kaum fakir miskin nyang ka berhadir nibak acara nyang mulia nyoe. Selanjutnya, terima kasih yang tak terhingga kepada kaum mak dan kaum ayah dan segenap masyarakat nyang ka tameusapat keunoe acara nyoe kon acara gob, artinya geutanyoe lah nyang menjadi panitianya. Geutanyoe lah nyang bertanggung jawab di ateueh acara nyang tanyoe peubuet nibak uroe nyoe. Tameudoa bak Allah, beuneuyue tuléh lé Allah Taala bak malaikat, malaikat Ratib dan Atid. Semoga bék neutuléh keujahatan, beuneutuléh keubajikan, karena uroe nyoe lé geutanyoe dalam menyambut kehadiran Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, geutanyoe peugét kegiatan acara nyang lagée nyoe. Nyoe kheueh nyoe teungku nyang geukheun peugét maulud bibi. Kon pajoh-pajoh khauri. Nah, biasa trok ureuëng that treuk, até ka bagi-bagi bu. Geu ureuëng deuk. Ha? Payang na maulud trok geutanyoe mé plastik beubi raya. Meuseulaweuet dan sapeue hana. Jadi, peugét maulid sebenarnya kon tiep thon tiga peugét maulid. Tiep minét geutanyoe beuna dalam maulid Nabi, nyang meunan nyang geuyue. Sebab mengikuti jejak Rasulullah kon tiep thon tiga. Lagée ayat nyang neubaca lé Teungku Keuchik bunoe. Bék neukhém. Neupike droen. Teuh lôn peugah Teungku Keuchik baca bunoe kon ata geuh, kon han jeuet geuh keuneuk ngieng tanyoe jeuet teuh. Geuh saja teuh Keuchik geukheun meuteue teukeudi hana habéh ilée. Ha. Nyan teuh iko ujian nyoe. Ha? Hana mungkin bak Keuchik han jeuet geutanyoe, meunyoe han jeuet geutanyoe, han jeuet Keuchik lah. Ha. Ha? Jadi, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah sepanjang kehidupan. Baru tatu'oh lé geutanyoe ikot Nabi, nyan kheueh beutatem jak turi agama. Turi Nabi, turi agama. Ureuëng peugah geuturi Nabi, gobnyan han geutem jak mita ileumé agama, nyan sulet. Kadzib, pendusta. Ha, jadi setiap pergerakan geutanyoe, lagée nyang ka neupeugah bunoe lé pimpinan geutanyoe, Taamalkan apa yang telah kita pelajari, nyang ka lheueh geutanyoe meurunoe, nyan keuh nyan uswatun hasanah. Ubé ék tajak, tajak aju ilée, nyang bék tangieng-ngieng ateueh gob. Maséng-maséng ngieng ateueh droe keudroe. Sabab nyang tanggong jaweueb udeb tanyoe kon gob, droe teutanggong jaweueb ngon Allah, baik di dunia dan di akhirat. Nabi neupeugah, kiban ilée taikot Nabi nyoe, kiban cara tapeugét Nabi beujeuet keupada teuladan geutanyoe. Nabi neukheun keu geutanyoe gurée-gurée nyang seumeubeuet, Nabi neupeugah, "Bék bosan-bosan gata taseumeubeuet." "Pakon meunan, ya Rasulullah?" "Bék piôh-piôh, pokok jih adak sakét jak aju." Sabab Nabi hantom neupeugah sakét neuh. Hana lom tadeungoe dalam sejarah Rasulullah hana neutem peugah agama gara-gara sakét. Dan meunan cit para sahabat, pakon Nabi neupeujak dalam donya nyoe lé Allah, neuangkat Rasulullah, tugas Nabi antara laén, "Innama bu'istu mu'alliman." Neutanyong lé para sahabat, "Ya Rasulullah, pakon ya Rasulullah, Allah Ta'ala neukirém rasul lom?" Nabi neujaweueb, wajar sahabat ka neuprotes, neutanyong, "Innama bu'istu mu'alliman." Aku diutuskan ke dunia, tugas lôn nyang pertama mu'allim, untuk seumeubeuet dalam dunia nyoe. Jadi pangkat mu'allim nyan pangkat Rasulullah. Nabi hana lé, al-ulama'u warasatul anbiya. Yang mau mempusakai keuneubah Rasulullah, itulah manusia terbaik. Maka lôn ucapkan kepada ureuëng droen mandum, gurée-gurée ulôn tuan dan mandum mak-mak, ayah-ayah nyang ka berhadir keunoe, marhaban ya ibadallah liwasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai ayah dan bunda, kehadiran geutanyoe malam uroe nyoe keunoe semata-mata liwasiati Nabi Muhammad, karena untuk teurimong wasiat Nabi Muhammad. Tapi meunyoe jak keunoe kon gara-gara wasiat Nabi, rugoe jak. Nah, na meutajak u blang, ka lheueh ka ceumatiah kadang meudua boh neuduek tu. Nah, ka tajak keunoe. Nah, meunyoe tanyoe na buet droe teuh. Nah, tetapi jak keunoe, pakon neujak, ho neujak droeneuh? Lôn keuneuk jak teurimong, lôn keuneuk jak peubuet wasiat Rasulullah. Peue wasiat Nabi? Kun aliman. Beujeuet gata keu ureuëng além. Han malém lôn, ya Rasulullah. Sabab ureuëng malém nyan bak masa Nabi na, dan bak masa Nabi juga na nyang hana além. Meunyoe para sahabat nyan além-além, na nyang hana além-além di. Sabab nyang neukheun sahabat, ureuëng nyang meureumpok meusapat deungon Nabi, meuiman ngon Nabi, nyan sahabat. Hana mandum além. Na sahabat neupeugah, "Ya Rasulullah, lôn hana mungken jeuet keu ureuëng além. Pakon? Gampông lôn jiôh that, ya Rasulullah, lôn han trok lôn jak keunoe lôn jak beuet tiep uroe. Pakon? Lôn, ya Rasulullah, tinggai lôn lam lumpik jih. Buet lôn maté uroe rabe kaméng, ya Rasulullah. Ha, lôn rabe unta gob." Oh, meunyoe meunan meunoe neupeugah Nabi, "Kun muta'alliman." Meunyoe gata han item além, ha, ka gata jak beuet. Até neukheun jak beuet, na gurée, na kitab, na ureuëng seumeubeuet, na ureuëng simak. Nyan geukheun jak beuet. Lé ureuëng além kiban hi, lheueh na iéleumé neutem seumeubeuet, walaupun gobnyan gohlom habéh geupeubuet mandum. Sabab hana wajéb lheueh seumeubeuet beuna buet. Lagée gurée-gurée tanyoe geupeubuet geutanyoe bab haji, gobnyan gohlom geujak u haji, man bék tapatéh. Patéh cit. Neupeubuet geutanyoe bab umrah. Gobnyan gohlom geujak umrah. Nyang neupeugah lé gobnyan ilmu, neuyue patéh. Neupeugah bak geutanyoe bah boh jakeuet. Gobnyan blang geumeuseuharé tan, peue keuneuk boh? Nyan kon geuboh droe geuh. Nyak takheun lé geutanyoe teungku, nyan gadôh peugah boh jakeuet, boh jakeuet, nyan blang tan geujak. Kon meunan. Artinya na tugas droe maséng-maséng. Lé ureuëng além, gobnyan na ilmu, selanjutnya mau berbagi dengan orang lain, dikatakan além. Cuman além nyoe na dua macam. Na além akhirat, artinya kon ureuëng peusapat dunia, na além, além di dunia, hana faedah teungoh uroe kiamat. Geutanyoe umat hana hak memberi nilai. Nyang keuputusan droe bak Allah. Niet gobnyan bak Allah. Meunyoe teukeudi gadôh tajak uko-uko udeb ureuëng laén lé geutanyoe, leubeh-leubeh tajak uko gurée geutanyoe, nyan jeuet keu murit durhaka. Bahaya. Peue bahaya? Maté han seulamat iman. Ilôn nyang keujeuet ka taba lôn. Ha, nyang meunyoe teukeudi na ureuëng lakée-lakée beuet, nyang peupayah bak lôn jak. Kon beu lôn bento na beuet, ni ata nyang beuet, nyang beu. Kon, han ék tajaga tanyoe peurasaan gob. Han ék tajaga peurasaan ureuëng laén. Ilôn meunyoe na ureuëng pakat beuet majlis taklim, han lôn keuneuk bagah-bagah. Sabab tamangat ngon ureuëng gampông, ureuëng gampông, ureuëng awam. Lé ureuëng gampông até hana paih pikeran geuh, nyan kan sabe keudroe-droe geumupat, tumpu-tumpu geuupat. Ka meunan kai. Oh, teuka. Cit nyoe meunan. Ha, ka duek tapeugah tanyoe hana surah laén, surah-surah thot. Ha, beu salah buet tanyoe sabe geupeugah. Tak gurée ya taupat. Adakala roh tayakheun lé tanyoe, droe peue lagée-lagée nyan surah hana kuajak lé. Geuh hana kitab laén. Nyan meunyoe meunan pembicaraan geutanyoe, bék tapeusalah gob. Udeb tanyoe han göt. Ileumé nyang na bak geutanyoe hana bermanfaat. Ileumé na dua macam. Na ileumé nyang bermanfaat, ileumé beureukat deungon. Na ileumé nyang hana bermanfaat. Artinya ilmu nyang dunia, sia-sia. Kiban ileumé nyang beureukat, lheueh tabeuet, ék tapeubuet lagée tabeuet, nyan barakah ileumé. Untuk beureukat ileumé, le seubab. Dan na ileumé sia-sia, artinya tabeuet jeuet teuh. Watée geupeugah lé gurée, tanyoe tateuoh deungoe dan tateuoh peugah bak ureuëng laén. Tapi até tapeubuet keudroe tahan jeuet teuh. Nyan geukheun ileumé nyan ileumé la yanfa. Geuyue meulindong geutanyoe. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa. Ya Allah, bék neupuroh lôn ureuëng nyang jak beuet lheueh jeuet lôn han ék lôn peubuet. Rugoe, rugoe umu teuh. Jak keunoe kon jak mita rugoe, reuncana jak, jak mita laba. Beurôh gata ureuëng jak beuet, Nabi peugah, "Ya Rasulullah, ilôn han ureuëng po jak. Tanggong jaweueb lôn rayeuk that." Meunyoe meunan meunoe neupeugah Nabi, "Kun sami'an." Meunyoe gata han ék tajak beuet, han tareumpok beuet sabe-sabe, beurôh gata ureuëng deungoe beuet. Soe nyang peugah beutatem deungoe bék tabantah. Geutanyoe malém teuntang tajak beuet pih han meureumpok. Oh, deungoe nyang ka geupeugah. Nyoe lagée geutanyoe, nyoe ka ureuëng jak beuet nyoe. Nyoe ureuëng droe ka ureuëng beuet nyoe. Sami'an. Ureuëng deungoe-deungoe gob. Mé jak beuet beuna kitab sapo-sapo. Meusti lagée kitab lôn peuduek na ikeue lôn. Idang beuna cit. Na kitab ya, na kuteungoh baca. Sama deh. Berarti deungoe. Meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad hana bantah. Nyang tanyoe uroe nyoe tapeugét maulid. Seumoga lheueh acara nyoe bék na lé nyang pre-pre beuet, bék gara-gara yö ka beuthèe. Ha, bék yö ka beuthèe na meureumpok gaphan. Balon mau pisang ju. Ha, sabab teuka maté geutanyoe nyang gaphan tanyoe na urusan geutanyoe. Meurusan ngon ureuëng udeb, ha, geuboh desya geuh. Ha, bék na beuet na mita gaphan pre. Ha. Ka. Neupeugah lé ureuëng laén, "Ilôn ya Rasulullah, han lôn rumpok jak deungoe. Peugah, ilôn punyueng boh hana paih lé ka klo. Adakala ya Rasulullah, lôn keuneuk jak, ilôn han trok. Pakon han trok, hana ngon lôn jak." Neupeugah Nabi, meunyoe meunan tapeugah, ha, tapi beutôi beuh, bék karang-karang haba. Sabab Nabi neukheun, na pernah Rasulullah berpesan kepada sahabat, "Qul amantu billah." Ha, meunyoe gata reuncana tamita nyang beutôi, nyang pertama meuiman lé. Lheueh neupeucap dua kalimah syahadat, ka seuleusai, "Ya Rasulullah, neubi naseuhat keu lôn beu, nyoe lôn kutanyong bak droe Rasulullah, bék payah kuteumanyong lé bak awak laén." Hai pakon meunan tapeugah, hana kuteungoh deungoe lé awak nyang peugah. Ilôn ya Rasulullah, kujak keunoe kuteumanyong bak droeneuh. Meunyoe ipeugah lé awaknyan, le that ipeugah, lôn hana kuteungoh deungoe. Neubi keu lôn ya Rasulullah, sikrek mantong naseuhat, nyan ata nyan lôn kumudeb donya sampai trok uroe kiamat. Peue treuk ya Rasulullah peusan droeneuh keu lôn? Bék sampai payah kuteumanyong bak ureuëng laén. Neukheun Nabi, "Amantu billah." Peubuet barangkapeue beukareuna Allah. Jak barangkaho beukareuna Allah. Nyan deungoe beugöt. Ha, bèk reugoe jak, ilôn teungeut kuhan seb lom. Meugoéh lom. Ha, nyan meunyoe kungieng ceng-ceng, kupiôh kuawoe kuai. Ha, meuhai that éh nyan ka baleuh. Ha. Summastaqim, lheueh gata meuiman, kemudian luruslah di atas kehidupanmu. Artinya, bèk protes-protes, bèk wét-wét. Lagèe nyang ka tabaca lam seumayang, "Ihdinas siratal mustaqim." Ya Allah, neupeuteutap tapak lôn mulai donya sampai trok uroe kiamat, beutrok lam syeuruga. Ha, meunan. "Ihdinas siratal mustaqim," jak ateueh jalur agama. Jalur agama nyan beuna ileumèe, "Wa tariqu ilal jannah al ilmu." Jalan beutrok dalam syeuruga, jalan nyang lurus adalah ilmu agama, Nabi peugah. "Wa tariqu ilal jannah al ilmu." Jalan jak lam syeuruga ileumèe. Beusép ileumèe gata. "Ya Rasulullah, lôn hana malém ku." "Ya beuet." "Han lôn rumpok jak, ya Rasulullah." "Tadeungoe beuet." "Han lôn rumpok deungoe sabe, ya Rasulullah." Muhibat. Beurôh gata ureueng nyang sayang keu ureueng beuet. Beurôh gata keu ureueng sayang keu ureueng beuet. Beurôh gata ureueng nyang sayang keupada ureueng deungoe-deungoe beuet. Ha, maksud teukeudi di uroe beuet geutanyoe hana trok tajak. Hai sakét cuco, puléh cuco ka sakét lakoe. Puléh lakoe sakét meulintèe. Puléh meulintèe ka maté bisan. Hana habéh-habéh ureueng maté geutanyoe sajan. Hana trok-trok tajak u dayah. Oh, watèe ka puléh awaknyan ka maté geutanyoe. Maka hana tarumpok jak. Nyang kiban cara, beurôh tanyoe ureueng nyang siap seudia bantu ureueng lhèe macam nyoe. Gobnyan keuneuk jak beuet, hana honda, geutanyoe na honda, tapi pakai honda tanyoe. Nyang pat na honda lôn jak, lôn hana lôn rumpok jak lé. Kon hana lôn jak, honda na, tapi hana minyeuk, ka jok péng. Sabab nyan buet geutanyoe nyan neuhitong lé Allah. Siapa saja yang memudahkan urusan untuk jak mita ilmu, faqad sahalallah tariqal ilal jannah. Maka Allah akan memudahkan kepada ureueng peumudah jak mita ilmu, putra nyang mudah geubalah lé Allah, mudah gata cara untuk jak dalam syurga-Nya Allah. Ha, jadi lé geutanyoe bèk brôk-brôk akai. Bèk poéh-poéh. Ha, bèk brôk-brôk até teuh. Ha, na ureueng keuneuk jak beuet, ha, thé geujak, intat. Peugah nyoe teuneuk ndreuk. Ha, neupeugah, poh padub lheueh lôn acok. Ha, taintat mak teuh, taintat keuluwarga teuh bak beuet. Ha, bèk tapeugah gabuek ulôn na ho keuneuk jak. Hana buet nyang lagak, keucuali beurôh tanyoe ureueng nyang galak keupada Rasulullah, muhibban terhadap Rasulillah, muhibban kepada Allah, hana cara laén keucuali deungon melakukan tapuroh droe dalam kawan ureueng nyang paleng neugalak lé Nabi. Nabi paleng neubenci keubodohan. Nabi paleng neusukai ilmu pendidikan. Ha, tanyoe aneuk keuluwarga beuna ilmu. Ha. Wala takun khamisan, bèk roh gata ureueng nyang keulimong. Teuh ureueng nyang keulimong, malém hana, ya beuet. Dan deungoe han, sayang teupitan. Fa anta tahlik. Meunyoe gata roh keulompok keulimong, gata binasa. Peue makna binasa? Yakhrujud dunya bila imanin, maté gata han seulamat iman. Nuraka lah. Nauzubillah min dzalik. Ha, maka nibak uroe nyoe, ha, nyoe geutanyoe tajak keunoe. Ha, lagèe uroe biasa cit. Uroe Minggu, uroe beuet. Cuman uroe nyoe tapeugöt ramé-ramé bacut. Ha, na ngon-ngon geutanyoe, na syedara-syedara tanyoe nyang saboh majeulih. Ha, dalam hal, ha, untuk kali nyoe mungkin tacok teumpat bak balè gurèe geutanyoe di sinoe, bak thôn ukeue kadang, bak balè laén. Ha, tujuan jih untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Artinya, meunyoe tanyoe ka taakui Nabi Muhammad lahé dan nyan Nabi tanyoe, maka wajéb di ateueh tanyoe nyang akui na beutôi, tapeubeutôi Nabi Muhammad nyan Rasul geutanyoe. Kiban cara tapeubeutôi? Buroh geutanyoe ureuëng nyang amalkan ileumé agama. Pakon Nabi neupeulahé lé Allah? Geuyue jak peutrok ileumé. Keupeue neupeulahé Nabi Muhammad? Geujak peuteuntée seumayang limong watée. Keupeue neupeulahé Nabi Muhammad? Ha, li utammima makarimal akhlak. Geujak peurunoe ureuëng bék gadoh lam peuki, bék gadoh lam dawa. Ha, basyira wa nadhira. Rasulullah membicarakan kebenaran. Meunyoe beutôi tapeubuet lagée nyoe balasan, meunyoe salah tapeubuet lagée nyoe balasan. Nyan keuh tugaih Rasul. Jadi, nyang tapeugah bunoe peuringati Maulid Nabi kon sithon tiga, tiep uroe, tiep minét, tiep detik. Buroh tanyoe ureuëng amalkan kelahiran Nabi Muhammad. Kiban cara? Bék na lé tinggai-tinggai seumayang. Bék lé tamupat. Bék lé tameufitnah-fitnah. Bék lé tameudawa-dawa. Beugalak tanyoe keu syeuruga. Galak keu syeuruga geutanyoe tapeubuet amal keubaikan nyang sempurna. Han sempurna amal keubaikan meunyoe hana ileumé agama. Óh lheueh nyan, lé geutanyoe meunyoe beutôi sayang tapatéh Nabi Muhammad nyan na, Allah Taala na, maka geuyue peujiôh droe ngon nuraka. Kiban cara bék roh geutanyoe ureuëng peubuet desya. Pajan-pajan geutanyoe tamupat nyan beutateupeue. Tanyoe hana taakui Nabi Muhammad na geutham geutanyoe. Rayeuk salah teuka. Pakon jeuet keu raya that desya ureuëng nyang lawan syariat? Karena geulawan Nabi, kon lawan teungku. Maksud uroe nyoe lôn peugah nak lawan lôn, sama dua teuh. Droeneuh manusia, lôn manusia. Keu masalah lôn uroe nyoe kuduek ateueh kurusi nyoe, keupeue neuyue duek? Ka hana kulakée lom. Droeneuh yue han kuduek, han lagak kurusi droeneuh. Jamé lôn uroe nyoe inoe pan, inoe kuduek, inan kuduek, ma meurumpok kurusi keu ureuëng tuha jameun peugah. Ha, sering tajak, guleueng situ, jareueng taduek, geubi kurusi. Tapi meunyoe hana kuwoe-woe meulhèe uroe inoe. Duek aja biar apa yang jeuet. Ah, ita uroh jamé-jamé atur. Ya kan? Ah, lagèe meulintèe droe teuh. Nanti taidangkan 3 minggu, nyan ka bak dapu ka jak. Ah, meunyoe deuk keudeh ka jeuet, jui tangi, namanya hana eungkôt ka ceuroh jui nan lam kulkas. Ah, tapeutimang ureueng-ureueng that pulok akai, bro. Ya, tateungoh peugah pih. Ya. Jadi sebenarnya tanyoe sama. Sama-sama tajak taamalkan. Meunyoe teuingat keu Rasulullah, maka beudôh jak beuet. Meunyoe sayang keu Nabi, jak beuet. Tanyoe nyang seumeubeuet meunyoe sayang keu Nabi, ha, bèk mita-mita alasan. Karena raya that salah ureueng han tem seumeubeuet. Nabi neupeugah dalam hadis nyang riwayat lé Tabrani, "Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu." Celakalah orang alim yang tak mau mengajari orang awam. Ureueng malem nyang han tem seumeubeuet, nyan uroe kiamat awai gobnyan tamong nuraka. Hana peue jak peumalem-malem droe. Nuraka nyan hana yôi keu ureueng malem, meukeue Iblih na yôi. Malem that Iblih nyan. Gurèe malaikat lah. Tapi Iblih sigoe peubuet salah, sampai ngon uroe nyoe gohlom itobat dan Allah han geupeumeu'ah. Karena Iblih cit hana reuncana itobat lé. Ka meunan keuheundak Allah Taala, Allah Taala neuciptakan nyan hak Allah, hana hak tanyoe taprotes. Nyang keuneuk peugah syeuruga ngon nuraka na ureueng duek. Soe nyang duek lam syeuruga, soe-soe nyang jak keunoe donya. Soe nyang tamong lam nuraka, awak na-na inoe lam donya cit. Ha, sabab syeuruga ngon nuraka singoh uroe kiamat. Nyang tamong keunan soe, soe-soe nyang geupeutamong lé Allah. Nyoe tanyoe nyang duek-duek uroe nyoe, nyoe mandua na jatah. Ha, peue jatah syeuruga ataupun jatah nuraka. Wa tariqu ilan nar al jahlu. Meunyoe peureulèe tamong nuraka, bèk lé jak beuet. Kiban cara jak lam nuraka, hawa até keudai tanyoe han siapui. Rudok sabe, ujeuen sabe lé nyan. Hawa até tanyoe beuseuuap. Hana masalah. Allah Taala ka geujok pilihan bak geutanyoe, piléh jih keudroe. Biarkan dirimu dan keluargamu dalam kebodohan, pasti kamu akan berada dalam neraka. Na'udzubillah min dzalik. Jadi bèk gagal udép. Bék roh tanyoe ureuëng peugagal dakwah Nabi Muhammad. Nyoe uroe nyoe meunoe nanggroe geutanyoe, meunoe keuhidupan tanyoe, karena roh tanyoe ureuëng nyang menggagalkan dakwah Nabi. Pakon dalam keuluwarga tanyoe uroe nyoe macam-macam dum. Ha, lam gampông tanyoe macam dum. Ureuëng peubuet desya meunoe, ureuëng peubuet desya meudéh. Pakon aneuëk tanyoe ipeubuet desya, pakon keuluwarga tanyoe berdosa. Soe salah? Salah yah. Salah ma. Ayah sudah gagal menyampaikan dakwah Rasulullah kepada aneuëk geuh, kepada keluarga geuh. Lé ayah hana lé geutem amalkan peurintah Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Lé ayah ka geupeubiyeu, "Tulhikum amwalukum wa auladukum an zikrillah." Hana lé geutem peuingat bak aneuëk, hana lé tapeurunoe aneuëk. Hantom tapeugah lé bak aneuëk, lagée nyang ka lheueh neupeugah lé ureuëng-ureuëng awai, untuk keuseulamatan donya dan akhirat. Hantom lé tapeugah bak aneuëk naseuhat Luqmanul Hakim, turun-temurun hingga trok bak geutanyoe, trok bak Nabi tanyoe. Nyan nyang salah soe? Ya. Ma, pakon lam gampông teujadi maksiat, salah keuchik. Putra salah keuchik, keuchik telah salah menyampaikan agama Rasulullah. Salah pimpinan. Han göt donya nyoe. Óh lheueh nyan lé ureuëng kaya juga salah geuh. Putra salah ureuëng kaya, salah mendakwahkan agama Allah dengan hartanya. Na harta han geutem pakai untuk geupeukong agama Allah. Ureuëng nyan salah ureuëng ramé-ramé. Tanyoe ureuëng biasa malém tan kaya, nyang na gasien. Di tanyoe pih salah teuh. Peue salah? Salah ureuëng gasien, salah ureuëng bangai han geutem jak beuet, salah ureuëng gasien han geutem saba. Nyan papa tanyoe lam donya. Nyan ata Nabi peugah cit, kon ata lôn peugah. Qiwamud dunya bi arba'atil khisal. Dunia ini akan tentram, dunia ini akan normal. Hana bala rata sagoe. Nyan bala nyang kana keuputosan Allah, tapi meusabab ngon buet geutanyoe. Ha, peringatan dasar, geubi donya beuh, ka bi that. Nyang bala bi-bi uroe kiamat teungoh, mulai phon lheueh maté, trok lam kubu deh. Ha, teuka trok teukeunong baru tanoh. Kiban lé hi kuburan nyan, Nabi, ya? Nyan tanyong kiban hi kuburan, ilôn pih gohlom gom phom. Ha, gahé gohlom trok teuh. Ha, tapeugah-peugah sagai, tabaca-baca sagai, taéh gohlom. Ha, tapi meunyoe tatanyong kiban hi kuburan, peureuséh Teungku Alam Rahim. Nyan na teuingat mantong kiban hi baroe jih di taéh lam pruet ma teuh. Hana teuingat lé. Taneuk riwang bak sabe hana mungken lé. Aneuk miet nyang ban-ban lahé lé bak nyoe, nyang miet tatanyong bak jih pih hana jiteu'oh lé cit. Lam kubu keu meunan. Kiban makna lam kubu? Na seumpit, na luwah. Lagée alam rahim cit, rahim nyan beu bola-bola tom. Tapi mandum lot inan. Padum droe na aneuk miet dalam rahim? Sidroe. Ngeumpat, lhée, hana masalah. Tujoh, pih han beukah. 21 droe lagée awak India uroe nyan. Hana simeukilah mai. Ha, habéh-habéh aneuk miet lagée aneuk tikoh. Kok jai teubiet saboh-saboh, saboh-saboh. Teukeujot dokto. Mau bubena aneuk miet 21 boh lam rahim mai. Kon ubé-bé kaca miang nyan. Ubé-bé ureuëng pih. Kiban cara geupeuék, kiban cara ék, itulah kuasa Allah. Lam kubu lagée nyan cit, na seumpit, na luwah. Ha, le that macam ku nyang gohlom tateupeue tanyoe neukeujeuet bék beu-o tajak beuet. Meunyoe beutôi tanyoe umat Nabi Muhammad, jak beuet. Ha, meunyoe beutôi tanyoe tapatéh Nabi Muhammad nyan nabi tanyoe, bék tinggai seumayang, bék brok akai. Nyang meunyoe brok akai beungéh Allah Taala, karena nabi hék neupeugah, tanyoe talawan. Pakon harôh talawan? Al-jahlu ra'sul khabisah. Dasar kejahatan yang tanyoe lakukan dikarenakan geutanyoe hana paham dengan ilmu agama. Dasar brok akai gara-gara bangai. Watée geutanyoe hana ileumé agama, irumpok lé jén. Peue ipeugét lé jén bak geutanyoe, irumpok lé Iblih geutanyoe. Peue ipeugét lé jén, peue ipeugét lé Iblih. Maka óh watée hana ileumé agama, Iblih jipeuleumah donya bak geutanyoe. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Watée ka hana ileumé agama, hana ileumé fiqah, hana ileumé tasawuf, hana ileumé tauhid, meubalot-balot tanyoe lam donya nyoe, icok lé Iblih nyan donya tok-tok di rumoh. Nyan ka binasa udeb hana lé. Sabab ureuëng paleng ceulaka, ureuëng nyang susah hana hareuta ban jaga até beungoh. Tanyoe ban jaga deungon kon seumayang suboh tinggai teuh. Ho cangkôi. Pat lam. Ho parang. Pat ceudah. Ha, tanyoe ban jaga teungeut, ya peukai lé keureukab manok. Kon suboh. Ha, ingat itu keupeng laju-laju. Ha, keu donya nyoe toh. Meunyoe Allah Taala hana geu-eu lé geutanyoe, pat tanda Allah Taala hana geukalon lé geutanyoe? Nyang donya nyoe mantong na pat tapareksa. Peue keuluwarga tanyoe na sayang keu Allah, lé Allah Taala, keu aneuk tanyoe nyan mantong-mantong geutueng bak göt. Keuluwarga tanyoe mantong geupeulindong lé Allah, nyan jeuet takalon uroe nyoe ju jeuet tangieng. Tapi bék ngieng-ngieng keuluwarga gob. Kalon keuluwarga droe. Ha, bék tabanding-banding tanyoe ngon gob. Udeb gob, udeb tanyoe, udeb gob, udeb gob, udeb tanyoe, udeb tanyoe, bék hawa lagée udeb gob. Han bahagia udeb teuh. Ha, tanyoe gadoh hawa tiga igantoe gorden ni, tengok igantoe jeuneulah. Igoe gorden igantoe, jeuneulah tagantoe. Nyan meunyoe lagée nyan cara mudeb sampai ngon maté tahan teurumpok pajan teunang. Nan teungoh lé beujeuet keu ureuëng kaya. Na, nyoe ureuëng kaya ureuëng nyan. Ha, na jai péng ureuëng rot. Ha, hana, pane na biaya kamoe nyoe lagée ureuëng droe tiek-tiek. Hana na buku. Kalau kita tahu dengan apa yang telah diberikan oleh Allah, terkadang-kadang kita lebih kaya daripada orang kaya. Hana payah jak mita péng, untuk mita seunang, hana payah mita péng. Kadang seunang geutanyoe leubeh brat seunang tanyoe ngon ureuëng kaya. Pane mungken, ureuëng kaya peue nyang geucok na? Geutanyoe bék tacok sapeue. Soe brat kaya? Kaya tanyoe ka? Ureuëng kaya hawa geuneuk jak u Sigli, gobnyan na moto geuh. Teuk geuneuk jak, geujak aju, geupeudeh moto nyan moto droe geuh, geujak aju. Ha, gob mangat gobnyan. Geutanyoe, óh watée taneuk jak barangkaho, payah taseutôt moto gob, nyan meunyoe idong. Susah keudeh udeb teuh. Nan tukang susah, karena geutanyoe han tatem teurimong lagée geujok lé Allah. Meunyoe bék taprotes lagée geujok lé Allah Taala, insya Allah kita lebih kaya daripada orang kaya. Ureuëng kaya nyan geupeudeh moto, geujak bak jalan, risiko beda ya. Meunyoe mupo, moto reuloh kadang gobnyan luka, minyeuk payah geuboh. Teuma geutanyoe hana teupeu na, bék tajak saho. Hék, tan taduek baroe dah. Soe seunang? Seunang tanyoe, tapi han tatem. Nyan, bak han tatem nyan keuh hi sifeuet protes. Geutanyoe han tatem teurimong keuputosan Allah. Ka taboh-boh kada, taboh-boh laba geujok lé Allah. Meunyoe tanyoe ureuëng tanoh, geutanyoe leubeh panyang pangkat daripada raja. I raja cukôp hék bak i keurija. Meunyoe hana, han seulamat bak neuraka. I tanyoe hana keurija sapeue. Taduek raja. Terima apa adanya, apa yang telah diberikan oleh Allah, maka kamu lebih kaya daripada ureuëng kaya. Lé ureuëng kaya gobnyan hawa geuh, geusie kaméng, jak bloe, geusie, geutagun, boh alat, lé geusie geupeusieng, lé geusie mita alat, mita alat, mita apui, mita apui, mita beulangong. Kok jai buet peutrok bak sie kaméng? Geutanyoe hana sapeue na, bék tapajoh. Ha, wak pike, ya, keu sie kaméng nyang kuyak, keudroe. Na gabuet. Han, tapi han tatem. Taprotes lé geutanyoe. Padahai ka lheueh geupeugah, "Fatawakkal 'alallah." Udeb kah lam donya, hai manusia, bék ka protes lom. Hidup bukan untuk mengajukan protes. Bék demo-demo na. Hana tatupat demo han meunang tanyoe. Kiban cit jak ju keunan droe. Bék taprotes. Hidup bukan protes, tapi menjalani proses. Siapa manusia yang banyak protes, tak lama kamu stres. Han lôt rumoh sakét, bukan protes-protes. Tiat sagai udeb lam donya nyoe bék tiep peugabuek droe ngon atah na. Maka nyoe keu nyoe tujuan tajak beuet. Jak mita malem, lam teuntèe. Nyan rata-rata umum droeneuh jak beuet lam pajan malem. Keuneuk beuet bupah, keuneuk seumeubeuet bupah, keuneuk peudong dayah, umu 70 beuet ka. Hana hayeue that donya nyoe, donya nyoe keu meunoe sabe-sabe. Meunyoe dub-dub noe kana umu geubri lé Allah gohlom kaya, bèk that nak keurija lé. Neumita bong sabah meureuti droeneuh. Umu uroe nyoe 56, umu uroe nyoe 60. Dari umu 15 thon tajak u blang ka trok 60 thon, gohlom tinggai padé meusaboh umpang. Na watèe 3 thon treuk, tajak u blang, mandum blang nyang na i Keumala tajak lé geutanyoe. Ék kaya 3 thon tamita. 60 thon tamita hana kaya. 3 thon meunyoe bit kaya, nyan pih hana soe peuté. Pasti peugah péng sabé. Hai patéh lé ureueng. Siat sagai udép nyoe tamita péng cula caloe daca ubé raya. Nyang bak tajak u blang pun kapah dah. Até han sép ie baja lam blang droe ka buka ateueng gob. Hana kubuka, biar itu biar keuroi, keu tibok tikoh. Mana na, hana aku ngai itu biar nai tibok lé linyong. Mang pakah hana dawa teuh, kan buet lôn ilée keudroe, hana kunyang ilôn. Nyang meunyoe lagée nyan akai nyoe, meunyoe teukeudi itibok lé tikoh, ilée ie baja gob lam blang droen hana soe teupeue, nyan geukheun pancuri. Pancuri ie baja. Teukeudi takeurija tabuka ateueng, nyan peurampok. Ka tangieng ruhueng ateueng han tadhau. Taneuk cok laba bak ie baja gob, nyan sama. Nyan hareuta tanyoe syubhat, han kaya teungku. Nyan keuh jeuet ureueng jameun, sithon geumu'uek, 2 thon geupajoh. Itanyoe sithon lhée goe tamu'uek, meujumpung han meurumpok woe rumoh. Kon padé, hana beureukat lé. Karena ka salah buet. Tanyoe ka hawa taprotes meunoe, taprotes meudéh. Geucabot keubeureukatan udép lé Allah. Pakon geucabot, geupeukusah tanyoe? Pakon geupeukusah tanyoe lé Allah? Ngat ingat lom keu Allah. Pakon ilée susah nyoe habéh-habéh? Seulama tanyoe mantong tapuroh droe dalam kawan ureueng nyang han tem pakoe peuraturan Allah, fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Ureueng kubah agama Allah, ureueng hantom keuputusan Allah, ureueng han teurimong wasiat Rasulullah, udép gata hai meutuwah sabe-sabe dalam susah hana teunang-teunang. Bèk ôk sapo sagai watèe udép lam donya nyoe, kan tacok keusimpulan beuseunang lé peudeh siat. Kiban lé cara ngat seunang? Bèk peureumeun lé sapeue. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Ingat keu Allah, han kutoh ingat, jak beuet. Peue beuet nyan, jak beuet nyan, ingat keu Allah. Nyoe tanyoe tajak beuet. Gohlom tapeubuet, barô tabeuet. Barô tajak ka seunang. Nyoe padahai masalah dum ka. Nah, nyoe mandum na masalah. Nyoe teukeudi tameuraya-raya masalah, raya masalah lôn ngon droen, bèk na peususah-susah droen nyoe lôn hana ku-eu nyoe. Lôn susah droe keunoe kutoh ba. Bèk na meungadu-ngadu hai tadeungoe. Kon han jeuet peugah, peugah jeuet. Tapi lé geutanyoe bèk meuhi meungeuluh. Peugah-peugah nyan, peugah pura-pura, bèk biet-biet that. Meunyoe meubiet-biet that nyan donya nyoe hana biet-biet. Susah pura-pura, seunang pura-pura. Siat sapeue sagai lam donya nyoe. Meuubah-ubah ji warna. Meunyoe tameuraya-raya susah, raya susah lom. Idang padum droe ni yatim ni, kan ka habéh gampông ngon sapat. Mantong leubeh jak keurungu inan. Ilôn 400 leubeh. Hana deh. Nah, ada peugah hai da peurumoh. Hana di peurumoh geutanyoe kah? Hamba droe keu Allah Taala, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tugaih geutanyoe peujalan peue nyang geuyue lé Allah Taala. Masalah cara na bak droe keu Allah. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Ureueng takwa geubri jalan keuluar lé Allah. Ureueng takwa han geupeususah, hareuta geupeumudah lé Allah. Kiban cara peumudah, peugöt droe beujeuet keu ureueng takwa. Kiban cara ngat jeuet keu ureueng takwa, oh, hase ngon peugah-peugah. Ureueng takwa, ureueng yö keu Allah, ureueng yö keu Allah, ureueng patéh peurintah, ureueng keubah larangan. Kiban cara teuma ngat roh takubah, ngat roh tapatéh peurintah, takubah larangan, Nabi neukheun, "Man tafaqahu fi dinillah kafallahu ma hammahu." Meunyoe peureulée gata beujeuet keu ureuëng takwa, beuseutia gata ngon iéleumé agama, Nabi peugah. "Man tafaqahu fi dinillah," hana piôh-piôh. Até geukheun tafaqoh, até wazan tafa'ala, meunyoe tabeuet kitab Arab, matan bina, tafa'ala, tafa'alu, tafa'ulan. Tafaqaha, tafaqahu, tafaquhan. Wa bina'uhu litakalluf, peugah. Pemakaian bahasa tafaqaha ataupun tafa'ala adalah untuk satu perbuatan yang tidak pernah berhenti. Di saat sudah selesai, maka lanjutkan dengan perkara yang lain. Jadi, han sép tamat saboh kitab, han sép sigoe jak beuet. Meunyoe peureulée beujeuet keu ureuëng takwa, jak beuet sabe-sabe. Ureuëng jak beuet sabe-sabe, udeb gobnyan sabe-sabe geupeumudah lé Allah. Pakon? Jak beuet nyan keurija ngon, man kon keurija bak ureuëng, keurija bak Allah. Ureuëng seumeubeuet sabe-sabe, nyan gobnyan han susah geuh. Pakon? Na geukeurija gobnyan. Peue keurija? Seumeubeuet keurija, jak u blang keurija, meukat keurija, jak u glé keurija. Peue treuk nyang tapeubuet nyan keurija, tapi beukareuna Allah. Óh watée ka tatem jak beuet sabe-sabe, han susah teuh. Nyoe meunyoe susah na baju-baju sapo. Nyoe tanyoe teungoh musém peue nyoe? Musém keumeukoh. Peumula. Ban lheueh keumeukoh, peue musém? Meu-ueh lom. Kan ka jeuet koh padé lah. Oh ka, nyoe ka keuneuk jak u blang lah. Ha, ka itreun, ka itreun bijéh lah. Alah, meu-ueh ka itreun cit. Ka mulai susah lah. Weh, weh, dah tiang habéh-habéh blang ya. Tajak tangieng, ya Allah, pajan lheueh. Geutanyoe hana tajak beuet, jak beuet, tapeugah lheueh-lheueh nyoe. Pajan jak, lheueh seumula. Lheueh seumula keumeukoh, lheueh keumeukoh seumula lah. Ha, habéh. Na susah. Nyoe ka itreun mantong meu-ueh lom. Ata meu-ueh awai gula habéh tabayeue. Awai teuh tayue krok blang geutanyoe, geupeugah ka bayeue ata awai lé. Kadang sikai peugah pengumuman geutanyoe udah hana bayeue ongkoh krok. Nyoe payah tacatoe keudroe. Kan susah. Nyoe lheueh keumeukrok pat tacok ongkoh mantong meu-ueh. Óh lheueh nyan ka bijéh lom. Pat tacok bijéh, kiban taindram, ék timoh kumaha. Siuroe lhèe goe tajingeuk tasiram. Peugah, iya teuka ék timoh. Óh lheueh nyan ka peugah neuduek. Hana habéh-habéh susah nyan. Sampai ngon lheueh keumeukoh, mantong susah. Peugah ka imé bon. Baja mutang, batang peuloi mutang, ongkoh seumula kredit. Nah, tapeugah bayeue teuh keumeukoh teuh. Nah, koh bèk ka buet gob. Sapeue hana itu nyan. Susah lebih-lebih. Tapi nyang susah nyan, nyan i blang susah teuh. Mam biasa teuh musém jak u blang, nyan dak i rumoh pih bulu cit. Meunyoe musém meu-ueh, nyan adak bak dapu meuleuhop di. Han timang-timang that. Nan teungoh peugadôh susah, nyan keuh ngon tak beuet. Nyang mandum na susah baju-baju sapo. Ilong na susah di. Adak raya susah, meunyoe donya nyoe teutap sép. Bèk ôk sagai susah donya. Oh, na peugah deungon Nabi, hana rasa, ya, sabai droe ka brat hana rasa. Igoe hana rasa sapeue. Ubé beurangkaban masalah lam donya hana pat bandeng ngon masalah uroe kiamat. Soe raya masalah i donya ngon lam kubu? Oh, raya lam kubu. Soe raya masalah lam kubu ngon uroe kiamat? Raya that uroe kiamat. Soe brat susah hék lam donya deungon hék deungon uroe kiamat? Hék that idéh. Soe brat meuilanya udeb inong lam nuraka? Oh, hana peugah lé. Hana cara. Ureuëng nyang keuneuk peutamong lam nuraka lé Allah lam donya nan duri. Tapeugah dia tanya, kadang roh nyoe. Ngan tapi yoh bèk roh lé. Peugah, ha? Ha, tapi ada kupeugah dah, hana beutôi. Nah, itu kupeugah, peugah, tidak kupeugah keudroe, kupeugah keudroe. Nah, sama-sama teman tu. Usikum wa nafsi wa iyaya bitaqwallah. Apapun yang kamu bicarakan tentang agama kepada orang lain, maka ingat, itu aturan berlaku untuk dirimu. Masing-masing geutanyoe péh sama nanti. Sabab singoh geuteumanyong mandum, mata geutanyong bak droe, geutanyong bak lôn, geutanyong bak lôn, geutanyong bak droe. Ha. Jadi alamat neupeugah lé Imam Al-Ghazali dalam kitab Mukhasyafatul Qulub, Tanda-tanda calon asoe nuraka geubi harta mudah lam donya, tapi hana bahagia. I donya kon ka susah. Apapun yang membawai kepada terhalang kamu mengingat Allah, apapun yang telah kamu dapatkan dan dengan pendapatanmu itu dapat terganggu ibadahmu kepada Allah, maka itu adalah bala yang dipercepat di dunia. Meunyoe hana tatem akui salah, tataubat bak Allah, maka inan keuh awai mula jeuet keu sabab teungoh keu asoe nuraka. Asoe nuraka. Lheueh tameukeuluwarga hana bahagia. Tanyoe teuh tapeugah bahagia kan? Gét bahagia droe teuh. Ha, tanyoe tikheun di ureueng udép nyang bahagia nyan tabayang ju ban deuh tameunikah nyang beuna rumoh droe. Meulampôh dan bu rumoh beukada. Lampôh gohlom upat, lampôh gohlom upat, gamba rumoh ka tamé-mé sajan teuh. Pat nyang duek tanyoe peuduek ateueh mija nyan, gamba rumoh tanyoe lé ureueng peugot nah nyan. Idroe punya napeng ku singoh lagèe nyoe kupeugah rumoh. Gohlom na rumoh, ka susah teuh. Ka mita-mita masalah nyan. Susah. Tanda ureueng seunang teungoh uroe kiamat, udép geusapeue tan dalam dunia pas-pasan, dhiqul bihalid dunia, kamu itu sempit dengan kehidupan dunia. Bak pandangan ureueng tanyoe hana sapeue na. Rumoh teutirih, teumpat éh teuh hana paih. Meunan-meunan lah keujadian geutanyoe. Tapi ibadat geutanyoe normal kepada Allah. Tersenyumlah. Kamu itu calon manusia yang akan bahagia nanti pada hari kiamat. Ya, meunan. Wa kullu ni'matin la yuqarribuka ilallah fahuwa baliyatun. Ubena nikmat nyang kana bak geutanyoe, meunyoe ngon nikmat nyan hantoe tanyoe dalam syeuruga, maka nyan bala Allah. Wa kullu syai'in ma'aka minallah yuqarribuka ilallah fahuwa ni'matun. Beurangkapeue mantong nyang ka geujok lé Allah Taala keu geutanyoe, beurangkapeue jeuet. Tapi deungon lheueh na ata nyan bak geutanyoe, meutamah toe tanyoe ngon Allah, ibadat na dumpeue na. Nyan keuh nyan nikmat nyang seubeunarnya nyang geubri lé Allah. Sakét kon bala, Teungku. Meunyoe ngon sakét teuga tameuratéb, sakét jeuet puléh, sabe-sabe puléh-puléh lé. Göt sakét tanyoe ngon sehat. Watèe sehat geutanyoe han teuingat keu Allah. Watèe sehat geutanyoe tapeubuet maksiat rata sagoe, nyan göt sakét. Watèe kaya meudesya, göt gasien. Sabab nyang geukheun deungon nikmat, toe geutanyoe deungon Allah, han sibok ngon ata nyang ka geukeubah. Padahai geubri ata nyan lé Allah Taala keu geutanyoe, geubri lakoe, geubri peurumoh, geubri aneuk, geubri hareuta, geubri amanah lé Allah. Nyang ata nyan geuyue gunakan untuk keu pangkai taibadat. Tapi watèe ka talakèe geujok lé Allah. Contoh, "Ya Allah, neubi raseuki keu lôn bacut." Hai putun lé gasien, ya Allah. Maka tameulakèe sabe-sabe, dudoe ka hana geujok-jok tapeugah teuh. "Ya Allah, ilôn nyang mudah raseuki ku, kubi bu aneuk yatim dua droe." Geudeungoe lé malaikat, "Weueh." "Ya Allah, neubi ju keudeh nyang ka geuakai that." Ha, neujok keudeh sayang, tiep-tiep malam ipeugah that-that seumai éh. Neupeugah lé Allah, "Hai, hana katu'oh ka. Hana katuri keu hamba lôn, jih nyan penciptaan lôn, lôn kutu'oh akai." Kadang-kadang, "Ya Allah, ka ubah." Hana ubah lom, lagèe Iblih jih nyan. Ha, Iblih tanyong taubat, tanyong nyoe, tanyong jih taubat, ha, lé Iblih tanyong nyan. Ha, yak pih yak ragab Nabi Musa teungoh geujak. Nabi Musa geuneuk jak bak Bukét Tursina, geuneuk munajah ngon Allah, iteutôp lé Iblih dalam sejarah. Oh, keuneuk jak Musa. Munajah, munajah. Bèk kajak tham-tham lôn kah lôn na buet ku. Kadang ilèe siat na buet ku peugah. Han peurumpok deungoe haba kah lôn na buet droe ku. Lôn geupreh lé Jibril lipat. Nabi Musa hana geuturi ngon Iblih, peuhi droe lagèe ureueng. Ha. Ka meunan sa. Nyoe nyang lôn peugah nyoe, adakah peugah-peugah di. Geudong treuk di peugah nyoe. Tho lé kah. Ka cit tanyong that bak Allah Taala, lôn keuneuk tobat, geupeutobat. Na kheun lé Nabi Musa, "Hai, meunyo nyan reuncana, ka tanyong bak lôn, ka tobat ju." Hai Musa, kah nabi kah? Kuyue bak kah. Ka tanyong that bak Allah Taala, lôn keuneuk tobat. Ék lôn peutobat. Meunyoe teukeudi geuteurimong tobat lôn lé Allah, ka jitanyong keu kah kiban cara. Maka tanyong jih keudroe kah, ilôn kuyue tanyong bak kah. Soe lé kah nyang lé Nabi Musa? Lôn na keudroe. Nyoe keuh lôn nyang meurusan ngon kah. Soe kah? Lôn Iblih. Oh, hana Allah peugah Nabi Musa. Ka jeuet kutanyong treuk. Nyang ka tanyong goe, inoe kupreh, hana kujak saho itu ahli Iblih. Hai peue kabuet mai jih, aneuk itam peurumohan. Duek lam keudroe. Geuwoe Nabi Musa, watée Nabi Musa lheueh seuleusai munajah, watée Nabi Musa neuneuk woe neuteumayang bak Allah, "Ya Allah, na peurtanyaan saboh." "Wa kallamallahu Musa taklima" dalam Al-Quran. Watée Nabi Musa ka lheueh neupeugah-peugah haba deungon Allah, Nabi Musa neupeugah seulanjutnya, "Ya Allah, na peurtanyaan saboh." Peue peurtanyaan? Bunoe di lôn jak keunoe, ya Allah. Lôn iseutôt lé hamba Droeneuh, yue tanyong masalah yue. Soe yue? Iblih, ya Allah. Ha, peue ipeugah? Peue Allah Taala hana geuteupeue? Geuteupeue. Nabi payah neupeugah, karena mandum nabi na sifeuet siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Mesti jujur. Geutanyoe nyoe umat Nabi Muhammad, beulagée nyan. Meunyoe tanyoe taakui Nabi Muhammad nyan nabi, berarti nabi na siddiq. Geutanyoe payah tapeubeutôi ata nyang nabi peugah. Lheueh tapeubeutôi, barô nyoe beutôi beutatem peubuet. Tanyoe tapeugah droe sayang keu Nabi Muhammad. Anta adaan. Anta hubban Nabillah. Kamu itu selalu mendakwakan, kamu selalu berbicara, kamu cinta terhadap Nabi Muhammad. Tapi kamu tidak sayang terhadap anak yatim dan fakir miskin. Anta kadzib. Kamu itu pendusta. Peugah droe sayang keu Nabi, peugah droe umat Nabi, ureuëng gasien deuk-deuk droe sampéng rumoh, aneuk yatim lam gampông hana soe uroe, itanyoe han tatem peureumeun, meunyoe droe tapeugah umat Nabi Muhammad, han tatem sayang keu ureuëng gasien, han tapeureumeun keu aneuk yatim, anta kadzib, kamu itu pendusta, kata Allah. Sabab Rasulullah hana pernah lagée nyan neupeubuet. Tanyoe tapeugah droe hamba Allah, han tatem ibadat, lalée ngon buet maksiat, kadzib. Peugah droe galak keu syeuruga, han tatem ibadat, kadzib. Peugah droe yo keu neuraka, tapi han tatem piôh bak buet maksiat, kadzib. Iblihlah yang mendustakan awal mula. Peugah lé Allah mampu ipeugah. Hai peugah, "Ya Allah, nyoe taubat." Yue tanyong bak lôn, neuteurimong. Musa. Idroe ka uroe buet droe keuh. Bék ka uroe buet jih, kah hana katuri jih, lôn nyang turi jih. Ya Allah, kalau kupeugah bunoe bak jih, mai peugah lé jih, lôn nyoe nabi droeneuh. Yue tanyong, dai jih hai jak taho ipreh lôn woe, putra kujaweueb. Hai ka jaweueb laju kuteurimong. Ah, meunyoe neuteurimong, ya Allah, tanyong lom. Peue tanyong lom? Kiban cara taubat. Musa nyan Iblih. Hana katuri kah. Ka lheueh ipeungeut ureuëng laén dum bék roh kah kah. Wahai Nabi Musa, mé peungeut lôn, ya Allah. Kupeutupat urusan. Sabab Nabi Musa nyoe teuga geuh, nyan hana teuga geuh Nabi Musa, hana geulawan Fir'aun. Ilôn lôn deungoe jameun seujarah teuga Nabi Musa watée mantong di Mudi. Watée nyan peugah haba Abu Meulasah Mé, Allahummaghfir lahu warhamhu. Abu Meulasah Mé nyang ka buya. Beliau jeuet keu penceramah watée nyan, artinya, yang mengisi acara di dayah, bukan memperingati Isra Mi'raj. Geupeugah teucerita Nabi Muhammad Mi'raj. Teuma di antara nabi nyang meurumpok ngon Nabi Muhammad, rasul nyang meurumpok ngon Rasulullah watée Nabi dalam Mi'raj, ngon Nabi Musa. Neukalon lé Rasulullah, neukalon lé Nabi geutanyoe. Nabi Musa neupaké bajée prang, bajée busoe. Bulée Nabi Musa teusuet u luwa. Hana kutupat nyan pat meutuléh, bék na tanyong bak lôn pat meutuléh, hana kutupat cit. Kamoe teuha babah, tapi nyan na dalam tafsir kadang hana tatupat lé geutanyoe. Geutanyoe saboh tabaca tafsir Jalalain. Gobnyan ubé na tafsir dum ka geubaca. Artinya sifat nubuwah Rasul. Sifat nyang geubri lé Allah Taala keu Nabi Musa. Na treb Nabi Ibrahim. Geutanyoe bak Jibril, soe nyan? Gurée na gob. Pura, ka puléh geuteugelang-geulang luwa. Muhammad, nyan keuh nyan Musa. Kalamullah, nyang urusan ngon Firaun jameun. Oh. Nabi tanyoe sabab hana meurumpok-meurumpok lom ngon Nabi Musa, nyan keuh malam nyan meurumpok. Pakon mai gobnyan meunan? Allah Ta'ala memberi kekuatan kepadanya luar biasa karena lawannya Fir'aun laknatullah. Beuhe Nabi Musa na ya Iblih. Neupeugah lé Allah, meunyo nyan itanyong bak droe Musa, peugah bak jih. Lôn beungéh keu jih watée kuyue sujud keu Nabi Adam jameun han item. Ipike jih sujud keu Adam. Kon. Putra si nyang nyoe, ya Allah, peubuet peurintah lôn. Lôn peugah bak Iblih, lôn peugah bak malaikat, "Sujudlah kamu. Usjud li Adama." Bersujudlah kepada Adam. Lôn keuneuk ngieng taát jih peue hana. Kon lôn peuidin seumah makhluk, nyang jeuet seumah lôn. Tapi, kuyue bak jih, meuseubab intan nyan keuneuk ngieng jih ipatéh peue hana. Lagée geutanyoe geuyue horeumat ureuëng chik na. Tanyoe geuyue horeumat ma, geuyue horeumat yah, geuyue horeumat gurée. Nyan peue sujud keu manusia? Kon! Bersujud artinya bersimpuh di atas aturan Allah. Tanyoe taseumayang tahadap kiblat, artinya menghadap Ka'bah. Peue tanyoe taseumah Ka'bah, taseumah patong, taseumah batée, taseumah bangunan? Kon! Meunan peurintah Allah. Nyang kali tanyong lé gob ngu. Ipeugah lé awak kafé hana beda kah ngon awak lôn. Kapeugah awak lôn ikheun lé awak Kristen. Kapeugah awak lôn kuseumah salib. Ma awak kah kaseumah Ka'bah nyang kon. Ilôn kungieng sagai ateueh salib. Kan sama si awak kah kangieng ateueh Ka'bah. Beda anggu. Bék jak peungeut geutanyoe, nyan ka lheueh sigoe rôn jameun. Nyan haba nyan ka lheueh beureukat lam masa tsunami. Ikheun lé kafé-kafé nyang mé bantuan, hana beda awak kah ngon awak lôn, bék kapeugah awak lôn salah. Kapeugah awak lôn kuseumah salib. Ma awak kah kaseumayang limong watée nyang kaseumah Ka'bah. Pat beda salib, salib kapeugah ata kupeugét lé awak lôn. Man Ka'bah soe peugét? Ka ata geupeugét Nabi Ibrahim. Ka ata geupeugét Nabi Adam. Ata geupeugét-peugét lé Nabi awak kah peugah-peugah. Sama dua tu. Maka terlaknatlah orang yang peugah sama. Nyoe trok ilom deunggu. Nyoe awaknyan riwang lom, jadi bèk neupajoh-pajoh droe ngon beuet. Beuna ileumèe akidah ngon tadong. Rupanya ka lheueh geujaweueb dalam kitab Nufuhat, dalam kitab usul. Di ateueh putra nyang dipeugah lé kafé nyan, rupanya na lam kitab. Putra tajaweueb, "Hai kafé, nyang kah peugah salah." Pakon salah? Kan sama dua teuh. Ata kapeugah ikah, kapeubuet ikah, pat peurintah. Ata kamoe peubuet lagèe kah peugah, na peurintah. Na katukon kamoe meuseumayang meuhadab Ka'bah. Pakon? Lam Quran meutuléh, "Fawalli wajhaka ila syatril masjidil haram." Hai Muhammad, peugah bak awak nyoe bandum, peugah bak umat gata, 'oh watèe awak nyan iseumayang, hadaplah keu Ka'bah. Peurintah Allah geuyue hadap bak Ka'bah. Kaci peugah bak lôn siat, pat meutuléh lam kitab beurangkali jeuet meunyo na bak kah. "Fawalli wajhaka ila salib." Pat. Hai, doh tajong. Lam kitab Injil kah na meutuléh, geuyue seumah salib. Na keujeuet kon. Itu sesat. Bagaimana cara kujaweueb, ya Allah? Meunong teuh kapeugah meunyo jih ineuk tobat, na kupeutobat. Kiban cara? Yue jak bak kubu Nabi Adam. Yue jak bak kubu Nabi Adam, yue sujud inan bak kubu nyan. Keu geulantoe jameun. Meunyo han item, ya Allah. Kayue nyan ju, ka meunyo han item. Meunyo han item, kayue lewat bak kubu Nabi Adam, kayue dong siat, kayue ngieng ateueh kubu. Meunyo han item, ya Allah, Musa kayue woe keudilèe. Hai meunyo han item, ya Allah. Nyan ilôn kan payah bayeue jaweueb, lôn nyoe ka rasul droeneuh. Meunyo han item, peugah bak jih yue lewat mantong. Yue lewat mantong hana payah dong-dong. Ijak mantong toh keunan ka jeuet. Meunyo han item, ya Allah, meunyo han item kayue éh ngon. Gét, ya Allah, dah Musa gawoe. Ipreh lé Iblih. Kiban useuha ka kawoe? Ka. Na keuneuk? Na. Kiban geupeugah lé Allah, hai geupeutobat. Peue syarat? Na syarat. Peue syarat? Geuyue jak bak kubu Nabi Adam, geuyue sujud. Nyang laén, nyang bèk nyan. Ya Allah Taala ka geuteupeue, kana geukheun Nabi Musa, "Musa, kah hana katuri jih. Lôn kuturi Iblih." Meunyoe jak sujud bak kubu, hai Musa, kupeugah bak kah, bangai that lôn. Teungoh udeb jameun han kusujud, ma uroe nyoe kuseumah jeurat jih. Piôh-piôh. Nyang laén bu. Cara laén. Kon le macam jih nyan. Nyang keu nyoe meunoe, ureueng le that kieh-kieh nyan ka makai. Ha, nyan ka itreun tarekat jih. Nyang kon nyan, kana geutanyoe tateumayang bak teungku, "Hai teungku, nyoe ilôn ka kuteumaleuek." Ah, pakon? Nyang keu nyan hana that kuthèe meunoe. Hai nyang nan teumaleuek teuh hana thèe, teungku. Nyang tathèe hana taleuek. Bunoe hana sadar lôn bak dawa raya-raya, ka meuiblih, bu. Meuiblih keuh. Gakui droe geuh meuiblih. Man kiban jarang, bu. Padum neukheun, hana ka kutudôk lé. Padum goe na neukheun, na padum-padum goe. Kiban cara neukheun, hai kah ka kutaleuek. Nyang teuingat droe padum goe na neukheun, na padum-padum goe. Man pakiban nyan, oh, ka abéh taleuek droeneuh. Hana ka sadar ku ilôn, bu. Nyang keuneuk thèe-thèe bèk payah jina buta. Nyan lheueh geupeugah teungku han jeuet, nyan ka mita teungku laén nyang jeuet. Hai na teungku, teungku jih, man teungku jih mendé geupeugah. Meunurot kitab droe teungku na tamong kitab teungku nyan. Nyang nan kitab sama. Nyan han ka tem nyan geupeugah lé Allah Taala geuyue lewat bak kubu Nabi Adam geuyue dong liat. Bèk nyan Musa, meunan jih beu ku kudeungoe. Oh, nyang meunan meunoe geupeugah lé Allah Taala, di lewat mantong hana payah dong. Laén putra na, nyang kon lhèe macam nyan, geupeugah lé Allah Taala keu ka éh lam nuraka, ka jeuet ku éh deh. Nyan ban kreueh Iblih. Di geutanyoe lam donya nyoe kon na silagèe Iblih keuh. Ilôn meunyoe lagèe nyan huköm kacok keu kah, nyan Iblih. Meunyoe nyan surah gak peugah, beurangkali kitab jeuet, adak malaikat that seumeubeuet, hana kuat patéh. Nyan Iblih. Na kai nyan bak geutanyoe ku até ka meuiblih teuh. Maka geutanyoe geuyue kalon. Adakah kita senang dengan aturan Allah ataupun hana senang teuh? Meunyoe hana senang tanyoe ngon aturan Allah, ngon soe cit tamu Tuhan keunoe? Meunyoe hana seunang tanyoe deungon atoran Rasulullah, ngon soe cit Nabi nyoe? Tapeugah droe umat Nabi Muhammad, ngon lahé Nabi lahé seumayang limong watée. Aneuëk tanyoe han item seumayang. Ci tanyong bak aneuëk tanyoe, "Eh, kah nyak soe lé Nabi keuh?" Na nabi laén. Ngon soe kamoe Tuhan nikah? Sampai hana ka seumayang. Iblih jameun, sigoe han item sujud keu Nabi Adam. Sigoe han item patéh peurintah Allah. Geupeuteubiet dalam syeuruga, han geupuwoe sampai ngon kiamat. Trok uroe kiamat, Iblih geupuwoe lé Allah lam nuraka. Sigoe hana ipatéh Allah, lam nuraka geukeubah lé Allah. Itanyoe 70 thon ka umu lam donya. Meusithon gohlom tasujud. Ci tanyong siat, soe lhok nuraka tanyoe ngon Iblih. Iblih sigoe ipeubuet salah. Sigoe dipeubuet salah nyang jeuet keu beungéh Allah. Sampai ngon uroe nyoe geukutok jih lé Allah. Sampai ngon uroe kiamat hana geupeumeu'ah lé Allah. Dan Allah memastikan iblis tanpa persidangan. Uroe kiamat, lheueh trok uroe kiamat, langsung Iblih makhluk pertama yang mendiami dalam neraka. Ubé-bé raya Iblih, Iblih. Teutapi salah jih cuman saboh. Itanyoe ci bileueng that padum boh salah. Eh, tabileueng. Ha. Meunyoe han kiban cara, oh, meunyoe meunan Nabi, ha, dong beungaleh keu that jai salah. Tobat cara meutuah. Bék lé tameudawa, bék lé tameubuki. Trok agama keu geutanyoe untuk keuseunangan, kon untuk keususahan. Allah Taala geupeulahé Nabi Muhammad kon jak peurunoe baki. Nabi lahé untuk geupeurunoe bék meudawa. Ha, bék dawa-dawa, bék gadoh meunoe, gadoh meudeh, hampah nyoe, hampah jih. Meunyoe na ureuëng jak peugah hampah, nyan nyang hana paih kon ureuëng jih peugah, jih hana paih jih. Ureuëng peugah gob hana paih, nyang hana paih jih. Meunyoe tanyoe ka paih that, pakon han tapeupah that ureuëng hana paih. Ya ka? Meunyoe tanyoe ka paih that, pakon han tapeupah that. Kok bangai kok kah? Nyan meunyoe ureuëng bangai nyan carông jui peugah, meunyoe ka carông kah ka jeuet peucarông kèe. Kèe ka bangai, bak ma bukon bangai. Mai kah carông ka jeuet peucarông kèe dah. Ka peugah-peugah bangai lagi. Jadi tujuan geumé agama ngat na solusi. Itanyoe ureuëng jahé geuyue seumiké ngat na ileumèe agama. Lé ureuëng nyang ka na ileumèe agama geuseumiké geupeugadôh jahé. Saba beusép. Bèk keucewa-keucewa. Hana masalah teungku lam donya nyoe. Nyang raya masalah uroe kiamat. Tapi masalah uroe kiamat nyang ka jadèh nyoe raya, lheueh geusidang lé Allah meunyoe keuputusan nuraka. Han jadèh urusan nuraka meunyoe tatem baca kulhu nyoe lam donya. Ya, di lôn kudeungoe tanyong bak Abu Kuta. Ha, Abu Kuta. Ha, di na jamé na ureuëng nyang meungadu bak Abu, bak Abu pih bancara ka susah, ku nyang tanyong tanyong, asai ka susah ka plueng bak Abu. Ha, di ka susah ka jak bak Teungku. Oh, ada seunang salah Teungku. Nama leupah ma Abu kai tu. Ma Abu lah betul. Ha, bah lé Abu, dum na na susah, susah that Abu. Soe rayeuk susah donya ngon uroe kiamat? Oh, rayeuk uroe kiamat Abu. Soe brat jra tinoe lam donya ngon lam nuraka, jra that lam nuraka Abu. Abu cit teuma. Tapi beuneuteupeu lé droeneuh beuh, han jadèh na nuraka meunyoe tatem baca kulhu nyang jai. Alhamdulillah, tanyoe na tarekat Samadiyah. Ka lheueh tacok tarekat, baca. Bèk tadeungoe ureuëng peugah nyoe, ureuëng peugah jih. Hana bak Nabi, mai Nabi hana baca kulhu nyoe. Ureuëng jameun, bak masa Rasulullah, bak masa sahabat, ureuëng jameun-jameun. Lheueh neupeugah Nabi geubaca ju keudroe geuh. Lé ureuëng geutanyoe, tapeupah jak Samadiyah, han trok geukheun. Ureuëng geutanyoe, na ka jeuet ramé-ramé teuh. Ureuëng nyan jeumot droe geuh. Tanyoe ureuëng beuo, pèng jangon. Pèng sabé-sabé beuo. Watèe kamoe sapat sabé-sabé han jeuet teuh, kheun leubuet na keusimpulan. Jak tajak teumanyong. Jak beuet teungku kan jak mita susah. Meunan ureuëng peugah droe keuhai kuat beuet, ha teungoh susah that ulèe ku nyoe. Neupeugah bak ureuëng nyan, na peureulèe seunang kah? Peureulèe. Meunyoe peureulèe seunang, seutôt lôn. Pat nyan ék beuet teumé ju. Ha, peugah ngon tajak beuet, gohlom tapeubuet, barô tajak beuet. Tajak deungoe-deungoe nyang neuyue dalam agama, tajak deungoe nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah, tajak deungoe nyang ka lheueh neupeugah lé sahabat, tajak deungoe lagèe peurintah Allah, gohlom tapeubuet. Ka geupeugadôh masalah lé Allah, gohlom tapeubuet. Nyan seunang that-that. Nyoe dari jeuem lôn kumat mic bunoe jeuem poh 11, nyoe ka poh 12 lewat 15 minét. Alhamdulillah, nyoe lam minét nyoe lé sehat hana nyang susah. Nan tukon hana susah. Idroeneuh lalée neudeungoe haba lôn, ilôn pih gadôh susah ku. Putra gadôh, pakon gadôh susah, lalée kupeugah haba ngon droeneuh. Pajan pungo lom, that treuk. Nyoe that treuk stres di lom, nyoe keureungkong gunong tujoh, nyoe nampak dong nyoe. Wéng tamat kakon lé. Barô tajak beuet ka seunang. Tanyoe jak beuet nyoe, jak mita keuteunangan, jak peugadôh stres. Ha, tiga go minggu na puléh meusijeuem ka jeuet. Daripada pungo 20 beuet jeuet. Hana sadar-sadar geutanyoe. Kan mangat-mangat. Na hi lah puléh keusiat. Tatusoe droe teumeusiat. Ha, meunan mak meutuwah. Hadirin muslimin yang dirahmati Allah. Lôn peugah-peugah tadi. Watée meureumpok-meureumpok deungon ureuëng geutanyoe, ureuëng-ureuëng beuet. Lôn peugah nyang peurtama, neumeudoá keu lôn, lôn meudoá keu droeneuh. Neumeudoá keu lôn beu-ék lôn saba di ateueh putra nyang ka neujok lé Allah Taala uroe nyoe bak lôn. Artinya beu-ék lôn beujalan. Ha, lôn sikrek lagée kulakée doá bak ureuëng droeneuh, ureuëng droeneuh ureuëng jak beuet, jak beuet, ureuëng droeneuh ureuëng gét akai. Gét akai ureuëng droeneuh ngon akai lôn uroe nyoe. Gara-gara gét akai droeneuh, lôn meuhiga akai bacut. Teukeudi meunyoe hana neupakat lôn uroe nyoe lé ureuëng droeneuh, ka poh-eh keudroe kuidéh jinoe kah? Gara-gara ka neupakat lé ureuëng droeneuh, soe gét taéh ngon tameuduek-duek tapeugah-peugah haba model nyoe. Beutôi tameudoá bak Allah Taala hana tanoh, tapi beunyoe geutanyoe peugah, beujeuet keu nilai pahala. Gara-gara neuyue jak lôn keunoe lé ureuëng droeneuh, lôn meuhiga akai bacut. Kadang-kadang nyang hana pakat lé ureuëng droeneuh, peue-peue lé kupeugah keudroe kuidéh jinoe. Ha, jadi kucamci-camci hana beutôi keudroe kuidéh. Ha, hai keudroe tangieng paya-paya phot, tatambah bih hati. Gigit di nah hana pucap. Ha, dike keudroe teuh. Ngon doa that keu lôn buka kai teuh. Óh lheueh nyan na aneuk miet nyoe sidroe dua teumasok sajan lôn na aneuk ureueng droeneuh nyang ka trok sidroe. Ha, mah hana neupuwoe gob ya, hanjeuet jak sabe-sabe aneuk miet hi awak chik. Ha, na aneuk manyak jak sabe. Ha, tapi neumeudoa, ureueng Aceh dan bahkan ureueng pat laén rayeuk harapan bak beliau nyan. Ha, alhamdulillah, ngon doa-doa ureueng droen, dukungan ureueng droen, ilôn idéh lôn usaha. Ha, lôn usaha ubé, idroe nyoe pih lagèe haba nyan, teugoe gampông nyan bèk na tanyong, bèk na tham singoh mantong ka balek ka jak bak khanduri lôn ilèe. Neucok beulangong neukeubah ilèe. Bèk droe na peugah khanduri aneuk-aneuk gob hana nampak beuet. Hana gungi mikir ureueng na akai. Pah brok akai ureueng-ureueng tham ureueng nak balek u dayah. Ilôn sabe kupeugah. Ureueng tham ureueng jak beuet nyan Iblih. Man ma ipeugah singoh ka balek nyan, ma-ma keu Iblih. Bèk ka peutéh. Lakoe ku hai bi jak beuet, lakoe-lakoe keu taun, bèk peutéh. Sabab soe-soe nyang tham jak beuet nyan ka meuiblih. Bèk ka jak ilèe. Bèk neujak peungeut-peungeut aneuk barangkasoe, bukan aneuk droe teuh. Ha, teungoh musém jak u blang bèk neuwoe, meunyo ék neujak, neujak, hai neujak neupeubloe blang-blang keudéh. Ha, bèk santun bangai, bèk meusaboh keuturonan teuh, ngi-ngi, ngi-ngi nyan. Ha, tan ngon tuha bangai. Ha, hana peue-peue lam donya nyoe geubri raseuki singoh lé Allah. Ha. Ilôn pribadi pih lôn harab cit. Gobnyan hai tanyoe harapan, tanyoe manusia geuh taharab bèk rugoe. Ha, alhamdulillah na padum-padum malam, meunyo malam Jumat, kadang-kadang meunyo acara toe lomba. Ha, nyang ka siap-siap jantong, kon aneuk droe mantong, bandum, sabab nyan ka trok bak lôn nyang sama, aneuk lôn. Ha, teuma di awak laén, ha, teuntèe nyang ka jak ka, kujak, kubuet keu, kupajoh khanuri biya, oh, bèk jak ilèe. Nyan pajoh khanuri dua nyoe. Ha, gohlom beuhe kadang. Hai gobnyan hana beuhe geutat cit, taji peubeuhe-peubeuhe. Alhamdulillah, tanpa terduga, hana meurumpok sangka-sangka, malam baroe lôn teh di Banda Aceh, dikeue jamaah pengajian bulanan bak Masjid Keuchik Luni. Kago Banda Aceh. Lam kawa ramé idong. Ha, ikeue tokoh-tokoh, hai ureueng-ureueng idéh di Banda Aceh, sidroe dua. Ka lheueh ipeugah jih, peue ipeugah? Ureueng jak beuet na masa depan. Bèk peugah-peugah hana masa depan. Ureueng nyang peugah hana masa depan, ureueng jak beuet nyan ureueng peugah nyan ureueng pungo. Ha, bèk sampai roh ureueng droen lam kawan pungo ipeugah jih. Ha, nyan ilôn peutroh haba jih. Ha, bunoe di lôn woe kan hana lôn puwoe deungon beuet. Ha, jadi hanjeuet bèk tapeuék pih. Ha, takot-takot nyan trok keunoe gampông teuh ka laén lom filem. Ha, ka geuék beuet kon hana lôn puwoe, walaupun ureueng droe neupeugah, na geupeugah lé gurèe geupuwoe, bunoe nyang jak keunoe lôn nyang mé moto. Ha, bandum nyang jeuem ka teulat. Ha, na supir, mai gobnyan pih ka padum malam ka meujaga sabe-sabe, mungkin istirahat. Ha, ka keuh lôn peugah bak Teungku Asabi, lôn peugah bak gaba, nyoe ya ka jak tanyoe. Mantong mé moto biya. Insya Allah jeuet mantong mé keudroe. Ha, hanjeuet di sini that mé moto bak gob, mo meuteue. Ha, ya duek-duek sampéng sabe. Ha, jadi ka keuh jak keunoe, gabu bak lôn jak. Iga nyan han jeuet mantong tajam mumang tu. Jadi meunyoe pih kupuwoe jih, inoe hai han trok han lom. Ha, ka keuh na watèe-watèe laén deungon doa bak ureueng droeneuh, harapan ureueng na bak geuhnyan. Hai tadeungoe-deungoe ureueng geupeugah, "Seumoga aneuk meutuwah nyan beujeuet keu ulama Allah." Ha, seumoga ureueng nyan gobnyan nyan beujeuet keu ureueng seumeubeuet singoh. Ha, beujeuet keu ulama, beujeuet keu generasi penerus nyang akan membela agama Allah. Kon keu gobnyan mantong, meunan cit keu ureueng-ureueng laén. Lôn harapan doa bak ureueng droeneuh, neumeudoa keu awak nyoe, neudukong kon awak nyoe mantong. Lam gampông hanjeuet na aneuk miet, aneuk ureueng gasien, aneuk yatim, hanjeuet na nyang hana jak beuet. Ha, mah hana péng ngon biya, hai beupeue hana péng, lagèe cara nyang ka na nyoe. Ha, kon hana péng, hana gadôh kriet. Meunyo ka gadôh kriet, inoe na péng. Mandum tanyoe na péng. Meunyo hana péng, hana mungken. Na péng, maka tapeugah-peugah hana laén ini itu tu. Hana yakin teuka Allah Taala. Ha, meunyoe Allah barô jeuet geubri raseuki keu geutanyoe, uroe nyoe jeuet geubri raseuki. Ma raseuki geubri lé Allah Taala meunurot peureulée. Peureulée nyan kon tanyoe peugah. Peureulée nyan Allah Taala nyang jok. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha. Tidak ada yang diberikan Allah kecuali Allah tahu itu yang terbaik kepada geutanyoe. Meunyoe ureuëng meuiman, han geuprotes cara tuan. Ilôn lôn peugah tadi, watée meurumpok ngon jamaah Sirul Muhtadin. Nan tudum droe ka jamaah Sirul Muhtadin? Padum droe ka anggota jamaah Sirul Muhtadin? Padum ribée? Nyang na teupeue lé ureuëng droe padum? 5000. Hana terdaftar ureuëng droe. Amai na pakon hana dudoe. Kadua, putra nyang tinggai. Sapeue hana tinggai kuliah biya pani na ujeuen saat. Hai cai sagai pikiran buruk. Buruk ujeuen hana meurumpok adé pikiran. Jamaah Sirul Muhtadin. Thon nyang ka u likot, 287.000 droe. Seluruh nyang kana, apa nyang na, oh, i Aceh ataupun i luwa Aceh. Hai maté lé, meugantoe laén, meunan. Meuninggai lé, meuninggai lé, gantoe lé ureuëng laén. Nyang lôn keuneuk peugah, ilôn sabe lôn peugah. Kai keu ureuëng droe lôn peugah. Meurumpok ngon barangkasoe, meurumpok ngon jamaah, na ketua, na ketua, lôn peugah. Nyoe seulama tanyoe nyang ka tajak beuet-beuet nyoe ka padum-padum thon. Putra nyang ka tapeubuet lheueh tajak beuet. Meunyoe beuet tok hana buet, nyan salah. Lôn peugah, bék tajak harab peumbelaan bak gob bandum. Nyang neuyue bela lé Allah Taala bak droe teuh. Peumbelaan nyang gét, peumbelaan nyang na bak droe teuh. Tiep malam ilôn lôn peugah sampoe ngon beuklam lôn peugah, hana kuiem-iem. Pakon droe lôn peugah that-that thot? Kareuna ilôn nyang lôn nonton di dayah that-that thot. Macam modern, ikeue meutan. Sehingga uroe nyoe terpikirkan dalam pikiran lôn. Kon uroe nyoe tok, ka padum thon seulama lôn woe jinie, seulama lôn duek di Rohul Mudi nyan, lôn ka laén pikeran lôn beuh. Artinya kiban cara. Puksa ho nyang lôn jak lôn mé sabe-sabe. Geutanyong lé ureuëng, "Hai Abi ai, droe na teumbon-teumbon na goe. Neujak bak mulod tiep malam, tiep kaméng, tiep uroe." Hai kupajoh iboh. Adak teukeudi meunyoe kupajoh pih hanjeuet ka asoe. Peue sabab? Nyan tajak-jak nyan kon jak keu droe teuh, jak keu gob. Kareuna hai lôn tuho mé susah. Lôn peugah bak Allah sabe lôn peugah. Cuman kareuna nyan beusifat dakwah, la khaira min najwahum illa man amara bisadaqah. Hana göt geutanyoe jamaah jai geupeugah lé Allah. Bak jamaah watée ka meusapat taduek-duek tapeugah haba, gohlom teuntée göt bak Allah, keucuali jamaah nyang göt nyang tem peugah illa man amara bisadaqah. Watée ka meusapat beuna ureuëng pakat jak tameuseudeukah. Nyan nyang göt. Ubé na. Au ma'rufin, jamaah nyang göt, jamaah nyang tem pakat ureuëng jak tapeubuet keubajikan. Jamaah nyang göt, jamaah nyang geutem peugah islahin bainan nas, taduek geutanyoe kon tapeupaki gob, tapi taduek geutanyoe ngat damé ureuëng paki. Nyan jamaah nyang göt. Bék pat nyang taduek geutanyoe, hana uroe nyang hana nyang paki gob. Asai tameututoe geutanyoe, ka subra gob. Nyan hana göt sagai-sagai nyang ka ingat. Meunyoe tatem peubuet lhée macam, pakat ureuëng meuseudeukah, peudamé ureuëng nyang beurmasalah, óh lheueh nyan ureuëng nyang kana, nyang ka jiôh ngon agama tapakat lom. Yaf'al zalika ibtigha'a mardatillah, tatem peubuet nyan kareuna taharab ridha Allah, fasaufa nu'tihi ajran 'azima. Kon lôn nyang meujanji, Allah nyang meujanji, uroe kiamat geubri syeuruga geutanyoe. Nyan ayat Allah. Nyang bunoe tapeugah ayat hadih du. Ék tapatéh, nyang patéh Quran ngon hadih meusoe-soe. Meunyoe peugah droe Islam mandum, peugah umat Nabi Muhammad, ka beutôi. Peugah patéh Quran, patéh. Peugah droe hamba Allah Taala, patéh. Tapi ata peugah nyan nyang kubé buet kon. Kon bak peugah. Oh, bak idu. Idih. Peue neupeugah lé Allah, "Wala yaziduz zalimina illa khasara." Al-Quran, beurangkapeue ayat jeuet kabaca, beurangkapeue surat jeuet kabaca, keu ikeue ureuëng nyang meudesya nyang han item taubat, nyan Quran nyan ikira musoh, hai beutôi. Teungku nyan sabe beu-beu kali ayat Quran, sabe beu-beu keunan ayat Quran. Salah haba Quran. Soe nyang tukang peusalah? Ureuëng peubuet desya, tanyoe peudesya, nyoe tanyoe desya teuh. Pakon han tapatéh watée na ayat Allah nyang peugah, Nabi nyang peutrok han tapatéh? Karena geutanyoe ka tapatéh Iblih, karena ka tapatéh nafsu. Bék tampike lé Teungku. Musoh tanyoe kan sabe keudroe-droe teuh, kan sabe Islam teuh. Musoh geutanyoe adalah nafsu nyang na lam tuboh. "Asyaddu a'dukum nafsukum." Musuh terbesarmu nafsumu, Nabi peugah. Nyang patéh Al-Quran soe? Hudal lil muttaqin. Nyang patéh Quran beurita nyang beutôi adalah ureuëng-ureuëng nyang takwa. Kiban cara ngon takwa? Jak beuet, Nabi peugah. Insya Allah jeuet peubuet. Putra nyang lôn peugah tadi bak ureuëng Serong tadi. Andai kata tanyoe jamaah nyang kana ilée, tanyoe nyang kana. Nyang lôn peugah ka padum-padum thon dan sabe meureumpok ilôn na acara, nyang geuyue jak lôn jak. Lôn peugah, keu soe lôn peugah, kon keu lôn. Andai kata tanyoe jamaah nyang ka meusapat, takheun laju na ureuëng 300 ribée droe. Jai teungku ureuëng 300 ribée droe nyan. 300 ribée droe nyan kok jai ureuëng. Saboh kabupaten Bireuen. Adak kureueng bacut. I Bireuen leubeh beu, meunyo tapeusapat u Bireuen jak Serong tadi nyan, daerah 300 ribée droe, mandum. 300 ribée droe ureuëng, tameuseudeukah mantong sibuleuen 10 ribée sapo. Han mungken kriet geutanyoe kareuna ureuëng jak beuet. Meunyoe teukeudi lhée boh kitab ka tamat, kriet mantong lagée thot, ho neujak lé tuwoe. Tujuan jak beuet peugadôh kriet, bék liet geutanyoe. Meunyoe ka hék keu tabeuet gohlom gadôh kriet, nyan berarti hana manfaat iéleumé nyan. Ka kugaréh sikrek. Nyan ka kucok keusimpulan. Nyan fatwa ureuëng. Ureuëng kriet, ka hék geugeubeuet mantong kriet. Kriet mata, kriet até, kriet peurasaan. Ureuëng kriet nyan ureuëng jahil. Berarti tanyoe gohlom jeuet teuh. Sabab ureuëng kriet han geupeutamong syeuruga lé Allah. Ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran, ureuëng kriet disangka keubaikan, ureuëng kriet dikira droe nyan keubahgiaan. Teutapi seubeunarnya, meunyoe kriet mantong na saja, sampai ngon maté teuh gohlom gadôh kriet nyan, hana peue lumpoe tamong syeuruga. Allah mengharamkan syurga bagi manusia yang bakhil. Ka. Nan teupeue lôn kupeugah bak ureuëng droe nyoe, nyoe kupeugah bak ureuëng droe teuma. Sabab sama jamaah. Ka tameuputrok-putrok, pajan trok tapeugah ilée. Ilôn hawa lôn mak ka, i Aceh, bandum kabupaten, beuna dayah beuraya tapeugét dayah laén, beuraya dayah tapeugét, beulot ureuëng, beulot aneuëk yatim ngon ureuëng gasien nyang na dalam kabupaten takeubah bak dayah nyan. Lôn hai kuhadapi sidroe ku. Nyoe até na neumayak yatim ka telepon Nabi, ya. Biar na yatim bak saboh. Neucok keudroe neukon keu atô Islam dua. Asai ka na yatim ka telepon lôn. Tang-tang aneuk lôn nyan. Ka mantong brok akai ku kah. Ka jeuet kuyueng doa buka akai ku. Ha. Kuyueng doa bak ureuëng droeneuh, droe lôn doa, lôn kuyueng doa. Lôn keudroe kuyueng doa, ureuëng droeneuh doa. Lôn doa buka akai. Bék beuôk-beuôk na masalah na aneuk yatim di gampông, ka telepon. Abiya, nyoe na aneuk yatim nyoe saboh, pakon hana lé ureuëng Islam nyan. Na nyang kukheun meunan. Asai na aneuk miet hana soe tanggong jaweueb lam gampông, mai ka dawa ngon yah, ka cre, ka paki, ka geujak saboh-saboh, aneuk miet ka muwét-wét lam gampông, kon geupeutimang jih gampông. Nak meudeh geucok aneuk nyan kon geupuwoe rumoh keuchik. Uti geuduek keuchik nyan aneuk manyak nyan hai guru. Cok keuchik-keuchik jok uroe deh. Nyoe kan bak keuchik tanyoe. Kema wih. Nyoe bak keuchik tanyoe gak kai. Pemimpin, oi, mas, i keuchik sidroe ka hana mampu. Ramé-ramé teuh. Kan jeuet tabela nyoe aneuk mutui nyoe. Tabela aneuk yatim nyan. Jih beuna jak beuet. Ilôn lôn peugah nan teupeue ma. Tak mamé teukeudi tatem ilée tanyoe-tanyoe nyang ka rutin-rutin jak beuet. Meunyoe tanyoe ureuëng jak beuet pih hana gak akai teuh lom nyang hana teupeue peugah. Ha, ka tajak beuet hana gak teuh lom nyang hék that. Teukeudi ureuëng tanyoe geutem meuseudeukah na ureuëng 300 ribée droe. Sibuleuen geumeuseudeukah 10 ribèe. Bak soe tajok, bak soe nyang tapeucaya. Kon bak ketua. Ini adalah uang titipan umat. Ini uang amanah rakyat. Meunyoe teukeudi, teukeudi. 300 ribèe droe ureueng, tameuseudeukah 10 ribèe sapo, sibuleuen jok seudeukah 10 ribèe. Jok ju bak ketua droe. Lé ketua treuk ho geukirém, tapeugah rekening. Peugah rekening laén. Nyoe khusus seudeukah kon untuk kesatuan, tapi seudeukah jamaah nyang beuet. Ho tajok seudeukah nyoe keu umat Nabi Muhammad. Meunyoe tatem jok sibuleuen 10 ribèe sapo ilèe ubena jamaah, hana tatamah ureueng laén. Na neuteuduek meurumpok péng sibuleuen nyoe po? 3 miliar. Kok jai péng, ha? Na gasien tameuseudeukah 10 ribèe. Teukeudi bak ureueng droeneuh, ipakat lé ureueng, neumeuseudeukah sibuleuen 10 ribèe, ék na péng sajan deuh? Na, teungku, adak beugasien that tanyoe 10 ribèe péng na. Ini kekuatan infak nyang na lam Quran. Tapi ureueng geupeugah bèk. Oh, geupeugah, "Biya kamoe mah nyan, ka seutreh nyan." Memang ka seutreh, Teungku. Ka seutreh lôn. Karena pun depresi. Watèe lôn nyang trok laju-laju, pai keunoe beuék. Nyoe awak nyoe nyang ka trok iék lam meuseujid tu. Sihat tamong rumoh sakét lam sibilék. I gurèe geupeugah, nyan balè nyan biya, nyan ka geuék ramè-ramè, nyan itheun tam. Ha, nyan gurèe-gurèe nyang na di balè ngieng-ngieng miyueb. Ha, geulapor lé gurèe, hana geutimang, bèk toe-toe that dua binéh mitéh, labang hana kong lé. Tapeusapat aju péng nyan ilèe ci rehab balè-balè lam gampông. Sabe keudroe-droe teungoh na buet. Sabab nyang peugöt agama tanyoe, tanyoe. Bèk tanyong preh bak po nyoe, preh bak po jéh, tapreh bak DPR nyoe, tapreh bak DPR jéh. Tapreh khok palè kali nyoe, teuh khok ka hai musu. Ngon palè atong ni khok nyan ya. Pane su. Ka salah khok. Ka pulan, ka puléh. Han paih. Ureueng nyan geupeubuet putra nyang jeuet geupeubuet, geutanyoe tapeubuet putra nyang jeuet tapeubuet. Hai. Tanyoe jamaah Sirong Tading ka na meuninggai teuh keuh. Nyan teuh meuninggai tanyoe, meunyoe meuninggai mak, berarti aneuk gobnyan mutui. Meunyoe meuninggai ayah, ayah aneuk yatim. Lam kawan tanyoe na cit ureueng nyang meuninggai. Dum ka ureueng meuninggai saat Ahmadiyah. Meunyoe meuninggai anggota jamaah agam, maka gobnyan na aneuk yatim. Aneuk yatim geutanyoe nyoe, bèk tayue uroh bak gob. Aneuk yatim jamaah, saboh syara, nyan péng 10 ribèe sapo. Itu biet lam sibuleuen 3 miliar. Ubena aneuk yatim nyang na bak jamaah Sirong Tading, akhé neuuroh sabe keudroe-droe. Keupeue nyang na telepon Abia, Abia? Aku neupue kau, keupeue lôn Abia be? Neupiké mangat pikiran teuh, ka paih-paih that ulèe. Mandum ubak kuboh nyang ka trok. Klap punyueng tadi peugah haba. Oh, tak gura-gura hi. Ladôm bèrèh, ladôm hana nyang na nyan ti lagèe nyan. Hai mak, meunyoe teukeudi tanyoe na péng sibuleuen 3 miliar, nyoe buleuen nyoe ilèe tabloe tanoh ukuran 3 miliar. Buleuen ukeue ka na 3 miliar lom keuh? 10 ribèe sapo tameuseudeukah, sithon tameuseudeukah, na barô na seudeukah tanyoe 120 ribèe. Kon ka lom gasien teuh. 120 ribèe barô tameuseudeukah sithon. Nan teuduek ka jeuet keu péng. 3 miliar kali 10, 30 miliar. Man tatamah nyang pat 2 buleuen treuk, 36 miliar. Na péng dari 300 ribèe droe jamaah. Cuman na péng 30 miliar. Han jeuet tapeudong dayah raya saboh. 30 miliar, tacok péng 10 miliar, tabloe tanoh. Man 10 miliar aju bloe tanoh. Bèk nak bloe idéh Sigli, 3 meter teungoh meurumpok. Idéh sijuta tanoh simeter, 2 juta. Pat cit tabloe? Bah blah deh dadeh gumpang tu. Ha, babah awak nyoe poh muh nyan. Nyang ka murah tanoh nyang payah bloe that. Tacok péng 30 miliar, tabloe aju tanoh nyang luwah. Lam gampông mantong tabloe. Man 10 miliar jum tanoh, 10 miliar tapakèk tabloe tanoh, Abia padub luwah tanoh, dub nyang meurumpok. Padub ploh hektar meurumpok. Meurumpok tanoh 30 miliar kadang. Oh, meurumpok tanoh 30 hektar, ataupun meurumpok tanoh 20 hektar. 20 hektar nyan tatarek pageue bak teuma. Siblah keu aneuk agam, siblah keu aneuk inong. Kan kana lampôh dilèe. Nyoe kupeurunoe cara bèk bangai. Ngi-ngi, ngi-ngi droeneuh. Iga ka habéh pikiran bak geuteumiki. Nyoe beuet sit. Amara bil ma'ruf. Meunyo hana geupeugah lam Quran, hana kuat peugah bak ilôn geutanyoe. Na buet kulaén. Ilôn pih lôn cuba, ilôn kubuet. Meunyo ka neupakat, ka pakat, bèk pakat-pakat tok. Tamulai di lam bacut-bacut. Nyoe lagèe celeng nyang ka neupeugöt-peugöt nyoe. Tamah celeng nyan. Tapi keudroe-droe teuh le péng nyan ateueh keumukoh tajok beuleu. Teumusém seumula tajok pulang. Akai meudamu nai kai dua nai mina-mina. Ha, terling dia teuh celeng nyan. Seubeutôi jih meunyo tatem kan, dumpeue teuleusai. Nyoe jeuet kai teungoh that. Ka jeuet piôh. Meunyo ka jeuet piôh, kutreun nyoe. Ha, bèk treun na ngieng-ngieng, ngieng buah biah nyan piôh-piôh, hana meurumpok bajôh bu nyoe. Ti an hana jôh mampu ni ureueng. Ha, nyoe tanyoe ureueng deuk, oh, deuk, deuk pikiran, deuk até. Meunyo teukeudi neumeutem-tem jok, 10 ribèe sapo. Kan kana 30 miliar, 30 miliar nyoe mantong tinggai 20 miliar bunoe. Tacok péng 20 miliar nyan peugöt bilék. 10 miliar tapeugöt bilék aneuk agam, 10 miliar tapeugöt komplek putra, 10 miliar tapeugöt komplek putri. Beuna meumusala, 10 miliar péng até tapeugöt bilék ngon musala. Kon ka lheueh ilèe, waboh inong kana, agam kana. Nyan bak dayah nyan kon beuet tok. Beuna sikula-sikula. Ka bèrèh dayah, jak seutôt aneuk yatim nyang na di Pidie. Ubena aneuk yatim Pidie. Ubena aneuk ureueng gasien nyang biet-biet gasien lam gampông dari ureueng Pidie. Cok aneuk gasien nyan, woe keunoe dayah. Hai tem jak, bèk tanyoe jak cok. Bak peulisi tayue jak cok. Meunyo hai jak, meunyo hai tem jak u dayah, lam peunjara keubah. Bèk muwét-wét ureueng kuat jak tan sumak jalan-jalan macet gob-gob. Hana faedah udép lam donya nyoe. Teungoh manyak ai taurôh. Man padum thôn sapo tapeubuet ina biya. Sampai jih. Man pané péng, péng 10 ribèe teutap beujalan, sibuleuen 10 ribèe, sibuleuen 10 ribèe. Berarti na péng 30 miliar kan? 30 miliar kan sép. Sép untuk biaya makan. Bacut-bacut, tabloe breueh, bloe eungkôt. Bloe bajèe sikula, bloe kitab, bloe pukon, bloe bajèe untuk ié beuet. Dumpeue tabloe lé geutanyoe. Tanyoe ureueng beuet, sabai tanyoe ureueng geuakai. Ha, ka tajak beuet ka geuakai, ka geurak akhlak teuh. Peubeuet awak nyoe, malém awak nyoe, na laba geutanyoe geubri lé Allah. Man padum thôn tapeubuet, sampai jeuet jih. Nyang inong beuet, nyang agam beuet. Man na beuet ka 7 thôn teupô. Kon ka rayeuk. Ka trok watèe peukawen. Tapeukawen ni. Ngon soe tapeukawen? Dara barô blah deh, ureueng agam blah nyoe. Padum jeulamé, peue jeulamé that-that yatim. Lheueh tapeunikah, jok ju bilék sapo-sapo, tinggai ju dua nyoe. Sang-sang haba bangai keuh, tapi hana bangai kucarông ah. Meunyo ék tapeujalan ka aman nanggroe nyoe, nyan barô meurdehka, nyan ka kupeudeh keu meurdehka. Nyan na kupeudeh. Sabab meunyo ureueng hana lam neuneubeuet, ureueng hana dalam agama, han meurdehka udép tanyoe. Neuci peugah-peugah. Meunyo takali ngon ureueng Aceh, 10 ribèe sapo geutem jok lé ureueng Aceh deungon jumlah nyawöng 6 juta droe, na péng sibuleuen kon 30, kon 3 miliar, kon 6 miliar. 10 ribèe takali deungon 6 juta jiwa, itu geuh péng 60 miliar. Kok jai keu péng, Abi, ya? Jai keu manfaat péng nyan. Meunyo bak ureueng kriet talakèe hana, Bu. Meunyo tapeugadôh kriet, bèrèh, insya Allah. Lagèe nyoe lah tabela agama deungon harta. Seumoga tanyoe beutatem, seumoga geutanyoe beumau, seumoga Allah beuneubri keumampuan. Paleng kureueng aneuk yatim saudara tanyoe nyang saboh jamaah teuh. Aneuk yatim, aneuk mutui saboh jamaah geutanyoe. Nyan awaknyan beuna dalam neubeuet. Sabab óh watèe meuninggai mak, meuninggai yah hai, hôi jak aneuk meutuwah nyoe, hana soe bela. Nyoe lôn kupeugah, kon kali nyoe kupeugah bak droe. Setiap tahun, lôn na meureumpok ngon ureueng droe. Ha, dan sabe lôn peugah, pakon lôn peugah, karena nyan ata peureulèe peugah, kaseb geutanyoe hana pendidikan, kaseb tanyoe hana ileumèe, karena yah ureueng gasien, mak ureueng gasien, kadang tanyoe awai yatim teujeumot, sehingga uroe nyoe meuteung bayeung dalam dunia nyoe. Seumoga nyang tapeugah nyoe beuna manfaat keu lôn, na manfaat keu ureueng droeneuh, dan kupeugah sigoe treuk bak ureueng droeneuh. Bèk asai ka meureumpok aneuk yatim nyang teuingat neuka biya. Kuplueng singoh. Ucok paspor, ubah dayah-dayah, neucok dayah-dayah kali keudroe. Ha. Bèk mandum-mandum keu lôn, meunyo ka na mé tanggong jaweueb, hana preng ku. Bèk neujak peumeugah Rohul Mudi nyan pré tok. Hana pré, nyang na pré tok lam penjara ku. Nyang mé kan mi peureulèe pré, pré bu, pré rukok-rukok lam penjara aja. Hana penjara, rukok ni bi, bu ibi. Ha, bèk jak u dayah lôn, jak u dayah nyan dah. Sabab inan dayah tadi. Ha, dayah rehab. Ha, tho pimpinan Pak Jokowi. Pat tadaftar untuk tatamong dayah nyan, bak Polres. Ha, dan untuk diterima, payah ikot palèe lé hakim nyan dayah mahai. Nang ka jeuet pré. Meunyo hana teungku payah takirém ureueng lam penjara tiep uroe. Teuka rayeuk i teungoh ka imeukat nyoe, imeukat jih, peubloe nyoe, peubloe jih dum. Pakai peubloe, teupaksa ipeugah, adoe ideuk peurumoh, peurumoh i sakét, mak i sakét. Man ureueng gasien até hana sapeue na, kan buku nyang na haleue. Bèk lah meunan. Ha, maka tolong, tolong. Ha, tolong beuna perhatian. Bèk rugoe geutanyoe. Ha, hana amalan teuh. Nyan amalan nyang abadi. Nyan 10 ribèe nyan wakaf teuh. Ha, meunyo tameutem-tem, ci gerak ipidie ju ilèe. Oh, ka bèk ipidie, ini keumala ju ilèe. Padum droe na ureueng cit peulaku ju. Man pat tameulai phon dia, ada balèe nyan ju ilèe. Nyan nyang kana. Ci pareksa padum ôn peureulèe papeuen, balèe teuh nyang ka tiri. Nyoe ka lheueh balèe nyoe, buleuen nyoe ka lheueh balèe nyoe, buleuen ukeue balèe teuh tapeugöt. Ngat na amai. Supaya ngat na faedah. Wallahu a'lam. Nyoe bu. Ha. Le. Ya. Inoe dari inoe. Ya. Assalamualaikum, Abiya, kiban cara didik aneuk beugöt. Niat ju beuet, nak göt. Laén hana kupeugah, kalau kupeugah hana göt, kan? Nah, kiban cara Abiya tadidik aneuk beugöt, niat ju beuet, meunyo hai item duek dayah, neujak droe-droe. Nah, na item duek jih. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Nyoe jamaah Sirul Muhtadin dari Kota Bakti, nak teumanyong. Tiep-tiep tabi seudeukah sabe teurasa seunang dalam hati, teuingat adak jeuet pajan na raseuki ngat tameuseudeukah lom. Kareuna teuingat nyan, peue kheueh na teumasok peurbuatan ria? Hana. Oh, teukeudeh nyang ria, bah beuria keudeh. Sabab cara poh kriet ngon ria. Ha, meunyoe tanyoe gohlom ikhlas, nyang meuseudeukah ngon lawan kriet. Allah Taala geubri pahala bak seudeukah dua macam. Na geubri pahala nyang berlipat ganda, lheueh tameuseudeukah ikhlas, nyan pahala meulipat ganda. Tapi lheueh tameuseudeukah hana ikhlas, hana ikhlas tan teukeudeh. Pokok jih tameuseudeukah ka tajok. Na ureueng, jak lakèe breueh u rumoh tanyoe saboh sak. Keupeue na breueh saboh sak jai that gob? Hai keuneuk tagun, ma abéh tagun saboh sak. Hai kon keudroe keumandu keuneuk bayeue breueh-breueh ka kumutang. Han tabi, hana mo. Te tabi, rara beutrok. Saboh sak sigoe ju mangkok jai. Na ikhlas, ha. Rata ureueng tapeugah. Walaupun lam Quran ka geutham, "Wala tabtulu sadaqatikum bil manni wal adha." Meunyo kamoe seudeukah, bèk peugah-peugah. Sakét até ureueng deungoe, weueh até ureueng deungoe. Tapi hai mak meutuah, pahala bak meuseudeukah na saboh treuk. Pat meuseudeukah pahala bak poh kriet. Kriet nyan musoh rayeuk, ureueng kriet han tamong syeuruga. Cara poh kriet ngon paksa. Ka ilôn hana kumeuseudeukah, ilôn kumeuseudeukah ubé-bé ikhlas. Nyoe tapreh ikhlas droe, ka lagèe bunoe, 2 ribèe. Ribèe teungoh, ribèe. Nah, nyoe 2 ribèe putôh, ka khém bèe, ya, gaya nanti. Bibi ditangiang seudeukah, ya, wati, ya. Nah, meuhi ju keudeh pèng ureueng nyan. Kan ureueng gasien hana garuba geuh. Akai tu, bro. Nah. Ilôn kan, geutanyong lé ureueng meusaboh lôn, "Droe Abiya nyang ka neupeubuet nyoe na ikhlas nyoe, adak nyoe pih tan. Nyoe uroe nyoe na ikhlas, keupat ikhlas di nunggu." Kiban cara iduek ikhlas, nyoe ikhlas ka hana meurigén buka. Ureueng ikhlas nyan buka, kai geukhem, tapi droe kudigit that. Nyan bukti hana ikhlas tu. Teungeut hana. Trok dari Banda Aceh ka padum malam meujaga, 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 baroe trok u Jeunieb Maghrib. Lheueh Maghrib teungeut that han tajeuet éh, kareuna na majeulis. Ka lôn preh majeulis nyan, lheueh poh teungoh 11. Lôn pike lôn dua éh teungoh 11 nyan, ka trok jamé ka kuduek ngon jamé nyan. Nyan teungoh geuduek lam até ku, "Woe, woe, jamé meutuah." Kareuna iwoe jamé ka hana mangat sagai. Jamé nyan pih gobnyan kok mangat geuduek. Ilôn teungoh lôn latih jiwa. Na ikhlas, ikhlas hana, peue tanyoe kalau ka teungoh ikhlas nyan. Tapi watèe ka teubiasa deungon ikhlas keudroe, nyan bak lôn peutimang awak nyoe. Na ikhlas teuh, ikhlas teuh that han. Pane ikhlas tamutang tiep uroe? 7 juta tiep uroe. Tiep uroe 7 juta wajéb na, kureueng bèk, leubèh jeuet. Nyan 7 juta keu makan ngon bak kantin, 7 juta peureulèe bèk. Meunyoe batal teuh, ék göt akai teuh. Meunyoe teukeudi droeneuh lagèe nyan neupeuhabéh péng, meunyoe batal hana bai. Neutagun bak dapur umum lah. Karena meuingat tanyoe tamutang. Watèe telepon lé po utang, "Pan Abia, na lôn bai ini kiban." Kana Abia tamutang ureueng nyan. Nyoe ka peureulèe péng. Nyan teutangieng aneuk miet batat nyang paih jih teutegun. Sabab tapeuhabéh péng keu jih. Pakon roh meunan pikeran? Berarti bak geutanyoe gohlom na keikhlasan. Cuman berharap geutanyoe. Soe tu'oh singoh ukeue göt jih. Nyang jeulaih, watèe ka tajok lé geutanyoe, paleng kureueng jih ka jiteurimong. Na ureueng deuk geulakèe bu, hana ikhlas teuh. Man 'oh watèe ureueng pajoh bu, ureueng deuk geulakèe bu bak geutanyoe. Tapi bu nyan ikhlas teuh tan, até geupajoh bu, hai tem troe geuh. Troe, hana masalah, hana pahala bak ikhlas geutanyoe, na pahala bak troe geuh nyan. Allah Taala geuyue bantu ureueng deuk, troe ureueng jih na pahala tanyoe beu. Kan deungoe? Ha, hana buku, hana ria, meuseudeukah aju. Ha, saboh treuk, gurèe na peurtanyaan bak lôn bacut, di gampông kamoe na dibangun masjid untuk sementara, kamoe seumayang Jumat di meulasah, pakon dang-dang reuh seumeujid. Eh, jeuet, hana ka pakat. Kiban taseumayang lam ie? Meurumpok tanoh seumeujid lam blang, baru na tameh waboh. Meunyo tasujut ateueh pu, ka ateueh punula. Jumat masjid. Buet nyang ka tapakat untuk terjadi Jumat. Hana meucéh masjid seumayang Jumat. Ateueh nama tapi bak teumpat nyang ka lheueh geuteuntukan. Meunyo lagèe jameun bak lapangan. Meusapat ureueng bak lapangan untuk seumayang Jumat secara berjamaah. Hana masjid dalam masjid. Tapi meunyo ka tapeugöt seumeujid keu Jumat, nyan ka na seumeujid baru jeuet seumayang laén. Meunyo ureueng penduduk tetap, meunyo ureueng laén, ha, ureueng lewat nyan hana peue-peue. Assalamualaikum, ya, kiban hukum sidroe suami han geutem seumayang, nikah dengan alasan hana bak sembahyang, hana pat sembahyang. Peue rabi, ya? BK. Medan. Kiban hukum sidroe suami han geutem seumayang dengan alasan hana pat seumayang, rumoh ubit. Hana pat seumayang, rumoh ubit. Abéh nyan geupeusan bak istri geuh, geuyue meudoa, gobnyan nyang mita péng. Iseuôt lé istri, hana cara meunyo droe hana seumayang. Nyan soe nyang brat desya, ya? Kheun peurumoh, "Hai ya, hai, neuseumayang." Kiban kuseumayang rumoh tanyoe kok nyang hana tadong dua teuk. Hai taseumayang sidroe-droe, hana kuat taseumayang ilée gata. Ilôn singoh teuka na rumoh raya kuseumayang. Tameudoa beuh, nyan lheueh taseumayang lé gata, tameudoa beumudah rezeki geubri lé Allah beukaya, ngat tapeugöt rumoh beuraya baru taseumayang dua teuk. Geuseuôt peurumoh, meunyo lagèe akai droeneuh hana rezeki. Pertanyaan selanjutnya, soe brat desya? Desya lakoe hana seumayang, desya peurumoh iancam lakoe. Ha kan? Iancam lakoe, meunyo lagèe akai droeneuh hana rezeki. Aneuk-aneuk kubri nyang uroe meuti. Meunan lah kira-kira. Nyan pakiban. Hana rezeki teungku bagi ureueng hana seumayang. Andai kata geubri rezeki lé Allah Taala keu ureueng hana seumayang, nyan han beureukat. Hana alasan untuk hana seumayang. Ureuëng hana seumayang, ureuëng nyang beutôi-beutôi geuancam lé Allah Taala, dunia akhirat hana bahagia. Bahkan uroe kiamat Nabi neupeugah, "Man tarakatis sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong nyang han tem seumayang dalam dunia, nyang han tem seumayang lima watée, Nabi neukheun, "Faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Uroe kiamat lôn han meurumpok ngon gata. Bék seutôt-seutôt lôn ubah Nabi. Lôn hana kutanggong jaweueb keu ureuëng hana seumayang. Mami Nabi ka neupeuleueh droe, kan cukôp brok kah? Man pakriban, ngat na rumoh taseumayang. Man jeuet taseumayang ngat mudah rezeki. Dang-dang ikhlas ngon peue laén. Man lagée nyan taseumayang, ék geubri pahala lé Allah. Ék sah seumayang teuh hana khusyuk. Asai na tatôb aurat, seumayang keu barat kon keu timu, sah. Tôb aurat, menghadap kiblat, na tatôb seumayang. Mai lôn até ku imeuen ijak keunoe, ijak keudeh hana khusyuk beuki. Nyang ka nyang geutanyoe, mi teukeudi ka, mi teukeudi. Ka kon lé meunan, kon lé geutanyoe. Ha? Ka aulia. Hai tanyoe pane. Ha, gantung moi icok ikut berusaha. Ha. Mantong tinggai teuh. Adak hana khusyuk seumayang, adak hana ikhlas seumayang, adak teupaksa teutap seumayang. Paleng tidak, watée tanyoe ka taseumayang, meurumpok pahala saboh. Meunyoe khusyuk, nyan meurumpok pahala Allah Taala nyang boh. Tapi, meunyoe taseumayang seb syarat toh, seb syarat, seb rukun, beutôi cara seumayang, tapi khusyuk teuh hai teuh, ék geubri pahala lé Allah, neubi. Pahala peue neubi? Kita telah melakukan amar ma'ruf. Perintah dalam Al-Quran, "Aqimis shalah," dirikan salat. Ikhlas hana ikhlas, tugaih kah seumayang. Ha, watée ka tatem seumayang, berarti tanyoe ka tapeubuet peurintah Allah. Bèk jak preh-preh khusyuk. Meunyoe modern-modern geutanyoe, nyoe pat khusyuk. Baru khusyuk teubeudôh burông ikeue teuh. Nyan baru hana jeuet poh jamoe. Allahu Akbar. Plak, deuh hantu nyan meugoh-goh. Hana jeuet ngieng-ngieng keudeh. Meunyoe teukeudi hana deuh barangkapeue, nyan mantong boh nyan tam bilion tamé. Ha, tapi seumayang lé. Seumoga ngon taseumayang nyan geutanyoe akan gét akhlak, ngon tabaca-baca Fatihah, baca doa lam seumayang, buah habéh-habéh tabaca bèk keubah-keubah, ngon tatong-tong seumayang, insya Allah Taala akan neupeumu-mudah urusan lé Allah. Amin ya rabbal alamin. Ha, wallahu a'lam. Nyoe ka habéh. Ha, pertanyaan jai. Ha, tabaca lé. Ha, oleh nyan, ha, nyoe. Ha, nyoe kon kuat muka. Tapi karena ka lôn yue ka ipeubuet, watée ka ipeubuet ka payah lôn tanggung jaweueb. Nyoe buku aneuk miet nyoe ya. Buku aneuk yatim. Aneuk yatim awai. Ha, malam nyoe ka meuhi rayeuk ibacut ka fakir miskin. Lôn dari phon ka lôn peugah bak awaknyan. Ka tulông siat ka teumuléh. Bèk sampai ureueng gampông habéh geubaca buku Wahabi. Nyoe uroe nyoe nyang tem teumuléh lam donya nyoe Wahabi meutateupeue dan peue tuléh awak singoh teumuléh. Meunyoe tanyoe ureueng pesantren Ahli Sunnah wal Jamaah hana tateumuléh, paki adoe-adoe tanyoe lam gampông roh baca buku gob, mak tanyoe i gampông roh geubaca buku gob, gobnyan ka peureulèe keu ileumèe kareuna ka geujak beuet. Watèe hana geutem nonton TV geuneuk baca buku peue geubaca. Gobnyan geubaca jeuet. Kok hék lôn ka lôn yue. Ka 5 thôn. 5 thôn lôn yue, 5 thôn nyang ka u likot, barô nyoe item. Lôn peugah, meunyoe teukeudi ka katem, ijak, Abiya nyoe ka taneuk tuléh, peue kamoe tuléh. Lôn peugah, ka tuléh ilèe phon nyang seuring ureueng teumanyong bak lôn. Berarti soe-soe nyang teumanyong singoh tanyong lom, hana kujaweueb lé, kujaweueb buku saboh. Ha. Artinya, kan peubloe. Neuboh yue nyoe dah. Meunyoe teukeudi tanyoe tatem dukung, tatem cok, nyoe singoh tem teumuléh lom. Nyoe ka lôn yue lom. Kan awaknyan mantong. Mandum dayah uroe nyoe ka geuyue teumuléh. Dayah Kuta Krueng ka geuyue teumuléh. Dayah Mudi ka geuyue teumuléh. Iya bu ka jameun ka neupeugah, Abu Mudi neupeugah ka teumuléh. Meunyoe hana ka teumuléh awak droe ka hana ka teumuléh, itu muléh gob. Nyoe lam gampông uroe nyoe kok jai ka ureueng dum. Masa boh nyan, ureueng uroe nyoe ka geumita mudah untuk keu masalah mita ileumèe. Nyang bak lôn putra lôn tuléh mabia, ka tuléh saboh teuntang buku pedoman ureueng inong bak geuturi darah yang terjadi dalam kehidupan. Ha, artinya bab haid. Ha, haid, nifas, istihadah. Nah, itanyong, "Ma kiban cara kamoe tuléh?" Awak kah ka beuet Mahli. Kabuka kitab Mahli nyang hanjeuet keu katanyong. Bék roh katuléh nyang salah. Ha, hai tatanggong jaweueb ibadah gob. Meunyo ka lheueh katuléh geupareksa lé gurée nyan treuk. Óh lheueh nyan tatanyong bak gurée-gurée laén jeuet lagée nyan, ka iteupeue lé. Nyoe mak, buku nyoe nan ni lôn nyang boh nan. Hana iteupeue boh nan, awak nyan ituléh ka lheueh. Lôn boh nan I'timadun Nisa ala Taharah. Pegangan kaum perempuan dalam perkara bersuci. Meunyo bahasa Laten awak nyoe fiqh wanita. Nyoe dalam nyoe bab haid, bab nifas, istihadah, sabab nyang balot-balot. Ramé ureuëng geutanyoe, ureuëng jameun-jameun lagée nyoe ka cara geubeujeuet. Meunyo ureuëng bagian madeueng-madeueng thon 80, nyan lheueh lahé aneuk miet hana manoe-manoe nifas. Preh 44. Hanjeuet manoe, meunyo teukeudi manoe aju, tusut tuleueng sikrek-krek duroh ôk geupeugah. Meunan geupeugah 5 buleuen, 5 buleuen nyan peungon 5 buleuen laén lom. Lé pane huköm geurumpok. Meugeucrueb teuk ureuëng melahirkan nyoe. Crueb ateueh panteue trieng. Salé-salé droe inan uem-uem batée. Meunyo meuninggai bi lagée meuninggai batée. Até geumanoe, ôk ka teudong-dong. Hai 40 uroe hana manoe-manoe. Jieb-jieb jamu sot na. Bèe mai. Ukuran hai tiep-tiep mom namiet. Nyang bak ukuran. Hana manoe. Gohlom trok 44. Padahai darah nifas, abéh nifas, hana meudeuntée. Na nifas seukeujub mata geukheun. Kiban seukeujub mata, lawét nyoe ka tateu'oh karena kana beuet dum. Seukeujub mata nyan, lheueh lahé aneuk miet, iteubiet darah meucak-cak, roh, abéh ju. Meunyo ka abéh darah nifas, langsong jak manoe seumayang. Oi, lôn hanjeuet manoe. Pakon hanjeuet manoe? Lôn operasi. Hanjeuet ipeugah lé dokto, hanjeuet keunong ié. Ka tayamum lah. Untuk manoe, meunyo biet na peunyakét hanjeuet keunong ié, geuyue tayamum. Nyang pré seumayang hana ka? Paki keu ureuëng inong-inong jameun. Euntak ngon uroe nyoe gohlom abéh takada seumayang. Lahé aneuk miet sithon saboh, na 12. Sigoe-goe mume. Na tinggai seumayang ku. 40 uroe ata ka pasti. Kali tujoh. Tengok lawét nyoe teugadang ka meukhot-khot. Meulimpah jai ureuëng tuha-tuha geuklik ketika geuteupeue huköm. Paki, ya Allah, lôn hana kutong kada lé, ya Allah. Bék neupeugah nyan, neukada ju lé bacut-bacut. Beurôh tanyoe lam kawan ureuëng tobat. Makanya di ateueh nyan masalah lôn peugah, ka tuléh nyan ju ilée. Teuma nyoe na tata laén bacut sapeue, na masalah wudu, masalah meusuci, cara peusuci nyoe peusuci jih. Meunyoe teukeudi meunyoe neucok, lôn beuterima kasih karena ka neudukong awak nyoe peumuléh. Ipeubloe hana, ileumèe hana peubloe-peubloe. Teuma neubayeue ongkoh cetak awak nyan dia. Meunyoe ka neujok, nyan sama dengan kan geulong neubi. Meunyoe teukeudi na leubeh péng bak infak nyan, lheueh icok modal awak nyan ata céléng péng sabe keudroe-droe, sabab Irohul Mudi wajéb meuseudeukah. Na péng céléng simalam 1000 sapo. Yatim hana yatim wajéb meuseudeukah simalam 1000. Lôn peugah bak aneuk murit lôn, meunyoe ka kajak Irohul Mudi wajéb meuseudeukah simalam 1000. Pakon meunan? Lôn hana kuteurimong ureuëng kriet inoe lam lampôh nyan. Ladôm ureuëng geutanyong, pakon meunan Nabi nyan peugah? Meunoe lôn peugah. Iji meukleh-meukleh, kriet ngon malem. Malem ubé malem, kriet gét biasa. Ilôn teungoh lôn didik awak nyoe bék kriet. Sabab ilôn lagée nyoe kubuet, kon kuat keu ureuëng laén kriet. Nyoe sabe keudroe-droe inoe meuseudeukah-meuseudeukah nyoe ngat göt, nyan iteupeue jaboe syara sabe keudroe-droe. Bék gadoh meupeugé. Nyan keu péng céléng nyan icok beuôk ijak cetak buku. Ha, ipeugah, yum, lôn tanyong padub pulang péng keu awak kah. Noe biya, lé tabayeue ongkoh cetak, nyang leubeh nyan meunyoe teukeudi na leubeh beuôk, tajok bak dapur umum. Ha, 20 ribée ipeugah. Saboh treuk. Nyoe kan lôn peuwajéb beuneucok. Keu lôn peugah, beu item teumuléh. Neumeudoa beu item teumuléh sabe. Nyoe doa kumpulan doa yang ada dalam Al-Quran. Lôn yue peusapat lam buleuen puasa baroe, watée khatam-khatam Quran dayah tiep malam. Cit peusapat doa nyan mandum ka tuléh siat deungon tapeugah buku. Alhamdulillah ka lheueh tuléh dan ka lheueh peusapat. Sabab jai doa lam Quran. Lagèe contoh, "Rabbana la tuzigh qulubana, Rabbana atina fid dunya hasanah, Rabbana hab lana min azwajina, Rabbana zalamna anfusana." Kan le dum doa. Nyan meunyoe teukeudi ureueng até geutanyoe na tabaca doa nyan lam Quran, hana taseupo nyang seupo doa. Alhamdulillah, lôn yue buka kitab tafsir, ka ci buka siat doa nyan soe kheun phon. Pakon geupeutrön doa nyan di Allah, artinya na asbabun nuzul jih. Ha, supaya geutanyoe pih ka tateu'oh sejarah, ka galak tabaca. Ha, nyan mupat ayat, mupat hadis. Na ayat, na pukon, mupat surat, mupue surat, mudub ayat, dan meujan pajan geupeutrön, pakon geupeutrön doa nyan. Meuseu lagèe "Rabbana zalamna anfusana", nyan doa Nabi Adam. Pajan neupeutreun doa nyan lé Allah, watèe Nabi Adam neutanyong, "Ya Allah, pajan neupuwoe lôn bak thon?" Treun Jibril. Dan doa nyan uroe nyoe na lam Quran. Doa nyang na lam Quran tanyoe beutôi geuyue baca bak geutanyoe. Meunyoe peureulèe keupada jalan keubeunaran, sering-seringlah baca doa Nabi Adam. Meunan pih doa-doa nabi-nabi laén. Lagèe doa Nabi tanyoe, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Doa Nabi Ibrahim nyang teuh, "Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana atina, Rabbana wa taqabbal du'a." Ya Allah, neupeujeuet lôn ureueng seumayang. Aneuk keuturonan lôn beuitem seumayang. Neupeurôh lôn, ya Allah, ureueng nyang neuteurimong doa. Aneuk-aneuk cucoe lôn, ya Allah Taala, teumeulakèe bak Droe beuneubri. Nyan doa Nabi Ibrahim. Geukeubah doa nyan dalam Al-Quran. Bak surat teuh na inan, insya Allah. Ha, meunyoe teukeudi neucok, terima kasih. Ha, meunyoe hana geupeuleumah lé Teungku Hasbi tanyoe ka tuwoe lôn. Ha, buku na nyan pat. Ha, oh, neupeugah biang hana kumé péng, keumutang lé jeuet. Nyan hai teurimong jeuet. Ha, sabab nyoe, bèk sampai meulanya lôn dah, awak nyoe ibilieng buku kon lé buet, droeneuh cok lôn nyang bayeue. Ha, meunyoe peureulèe lôn bayeue jeuet, cok tông-tông jak u dayah. Ha, nyang ka sigoe teusantun kon. Ha. Jumlah infak uroe nyoe untuk BMU di gampông Meulasah Sagoe Pengajian Sirun Tadin sebanyak 1.790.500 rupiah. Teupeue hareuga? Mantong na 500 meulah. Nah, di sini hana lé 500, na mantong. Nah, di mana jauh péng beureukat. Nah, nak ubah ngon iman. Kan péng kamoe, biar nyan péng aneuk miet. Oh, péng aneuk miet juga. Nah, jadi semoga beubeureukat geubri lé Allah. Terima kasih. Wallahu a'lam. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi.